RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester, bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un soledat. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, loto. Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, Catechi one Multi es lucky 3, Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. heads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Bo tambe gusta bacon? Bo tambe gusta keshi? Bo sa cu Wendy's ta duna be. Bacon cheddar, bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Nobo, un tempo limita. Baki be, bak guste. E carni cu cheddar sauce. Balembe, ripite. Hasta bo amiganan guste. Bacon cheddar, bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Ta na Wendy's. Un tempo limita na Wendy's. Bacon cheddar lovers, ya bo sa. Obvio, ta Wendy's. Shon un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta contento cu bo t'ey hunto cu nos awe trobe pa asina nos duna bo tur informacion di loke ta pasando ariba nos isla, informa bo, entretene bo y naturalmente te cu dos or nos ta hunto cu bo. Shon, bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Semper ora bo ta come Gradisí Dios pa e kuminda. Sí, pasobra abo tin, hopi no tin. P'esei bisa Dios danki pa e kuminda i pa bo sigui bai dilanti, pa bo sigui tin bo kuminda riba mesa tur dia, pasobra sin kuminda bo no ta biba, tende? Pero ban komo un rato, mi kier rekordá bo ku na Gloria nan ta habrí nes momentonan aki pa bo bin pasa kome na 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 PF Chang, tambe na Olive Garden. Olive Garden di tres or te ku seis or, awor ke bo bin lunch normal. Pero di tres or pa seis or si bo ke bai kome di djaluna pa djabièrnè bo tin ku probechá bai. Anto bo ta tira un dou. Si e dou kai riba seis, tur kuminda ku bo a kome na e mes ei ta ta gratis. Esei ta na Olive Garden te ku dia dieshete. Tambe PF Chang ta warda bo, bin kome dushi na PF Chang. Tambe bo tin pizza pizza, ice cream. Let us eat, Starbucks cu trempanti bo koffie cu bo desayuno cu bo te. Y corda bo por mira bo peliculanan tambe aya na Gloria. Subi trapi bay ariba na the movies y e muchanan tin stay and play pa nan hunga. Nan ta warda bo ora aki pasa na Gloria bin come dushi na Gloria. Tambe Aruba mi kier a bisa bo cu Ritz ta ey pa bo. Ritz ta warda bo. Ritz, si. Ritz ta abri for mainta cu desayuno. Awe merdia nan tin bon prepara pa bo un. Nan tin un prepara un lunch pa bo, un lunch special tur merdia pa tur esnan ku ke pasa sea na Ritz Bubali, Ritz LG Smith Boulevard, Ritz Savaneta i tambe Ritz na Dakota. Tur ta warda riba bo, asina ta pasa un rato i asina buska bo special awor merdia. Taco Bell amo, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo awor aki na Taco Bell na Noord. Sasaki, Kinikini Building patras di Korte. Y tambe aya na Santa Cruz. Anto, tende, mañan, mañan ta International, International Taco Day. Anto mañan ta djamars tambe, ta Taco Tuesday. Pues nan tin ganga pa esnan cu ke come taco mañan. Crunchy beef taco pa dos florin. Seis, ok, le wak un rato aki. Seis crunch, crunchy beef taco pa dies florin. Oktober shete, oktober ocho. Dos dia, mañan y otro mañan. Locura! International Taco, International um, Taco Day. Ke men pa bo sa. Um, Red Fish ta sera awe, mañan nan ta habri, tende? Pa bo pisca. Mañan nan ta habri pa, pa sirbi bo. Aroneis, Food Express, Dengli Feng Supermarket ta warda bo awor aki. Kumindanan prepara ya for di dies or i pico kaba, dies or i mei, bo por pasa buska bo kuminda. Bo a lanta ku hamber? Awel, bai p'e. Bai p'e. Dies, diesun florin ku sinkuenta sen. Diesun sinkuenta bo dilanti nan ta saka e kuminda. Aroneis, Food Express, Dengli Feng Supermarket, einan e ta situá. Aroneis Food Express, Dengli Feng. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Shetor, desayuno ku webo di bèrdat den su pan. I si bo ke dòbel webo, nos ta pone pa bo tambe dòbel webo. I kòrda, limited time only. Bacon cheddar lovers, esnan ku ta gusta, at'e aki. Manera bo ta mir'é, asina e ta bai. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri na e momentonan aki pa bo bin buska un steak a la parrilla, un chicken a la parrilla, un cut small beef of chicken. Tambe bo ta haya roast chicken Chinese style. Tur esei ta kumindanan sabroso ku bo por pasa saboria aya na Kowloon awor aki. E binti trinta, e dos sero tres, pecho di galiña den un saus di garlic pika. Masha dushi me koita. Tremendo e ta. Bai Kowloon awor aki bai buska bo kuminda. Sinku ocho dos, 49 50 yama pidi o bin come den nos dining room. The Grand Fish special ta warda bo ora aki. Nan tin special merdia dilanti Seaport Casino. Bin come un bon pisca. Bin saboria e mussels nan como appetizer. Tene aki, bo sa con mi ta come? Dale lamunchi riba dje. Come anto koe e saus ku keda juice einan di garlic ku ku lamunchi ta bebe hunto ku e schelp. Tremendo ku ei ta. Masha bon mes. Bai purbe na The Grand Fish. Bisa nan mi ke appetizer mussels. Bisa nan. I bo tin bo cabaron bo tin tur kos. Pasa buska di bo awo. Subway, eat fresh eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo pa bo buska bo. bo sòp den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes, pan fresco. Tambe bo por ta haya bo wrap y bo salada. Subway ta ei pa bo. Café Marily, cumindanan Arubiano crioyo stobá. Despues ku bo pasa e retonde, ora bo pasa e Santananan, pasa e retonde na bo man drechi bo ta haye. Marina Pirata, seis ora we tardi nos ta invita bo. Bin sinta riba e pir. Si, anto rond di bo, den awa, yen di piská. E sábalonan grandi Tira poko pan pa nan, bo ta wak kon nan ta bòlta e awa rònt di bo ei. Esei ta na Marina Pirata. Bin kome dushi na Marina Pirata ku ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, Loto di dia 50.000 eldo, Loto sinku 150.000 florin, Mini Mega Plus ta bai pa 410.000 florin. Esei ta e Aruba su loteria. Un wega di katochi, bo no por keda sin hung'é. Wega di katochi, hunga bo wega di katochi. Tambe bo por hunga bo wega di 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 Lucky Tree. Hunga bo multi extra riba dje, multipliká e premionan. Tambe bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí. E mashin ta saka ganadó mesora. No mester warda sorteo. Esei ta ku Aruba su loteria. Kargá ku plaka pa e pueblo por gana. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing t'ei pa bo? Sí, pasobra nos tin tur e shirtnan ku bo ta buskando. E size, e kantidat ku bo ke, kolor ku bo ke, nos ta print loke ku bo ke. Abo ta kliente, kliente ta rei, Marichi Printing ta trata bo manera un rei, manera un reina ora bo yega serka nos pa print e shirtnan ku nos tin pa bo aya na Gasparito. Yega serka nos! Tambe Eden Garden Coffee House ta sera awe, tende? Mañana ta habri ku kofi, almuerzo, etc. Hardcore, Cinco di mardugá caba portanan ta habrí pa bo bin train, tene bo curpa den condicion. Pump e heronan, train e pia, train e brasa, tur esei bo por haci. Prepara bo mes pa fin di aña, pa e pañanan di fin di aña, pa Pasco y Aña Nobo sirbi bo nechi nechi. Esei ta cu Hardcore Fitness Center. Aruba, corda tambe Ariba Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo cinco djatardi y gana placa. Esai te, esei te, si, e wegi bingo for di bo cas bo ta hungue. Cumple na Setco Boulevard, cumple na Setco Essoville, cumple na Setco Caya Grandi, Seca Mariela y nan ta cla. Esai te tekernan cu bo por hunga y bo por gana placa. Bolanan di suerte ta worde saca Prome ke wegi bingo i ora bo gana, kada bola di suerte ku abo saka den bo bolanan ganadó nifiká extra plaka di Bingo Aruba pa bo. Tambe kòrda ku djaweps bo por hunga bo bingo tambe for di shete di anochi via bo telefon. Sí, bai ariba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay.away i kla bo ta. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Tapa korá, saborié, lokal i turista ta gust'é. Pringles, potato chips, sabornan nobo awor ta riba merkado, esei ta di Pringles. Kòrda tambe ariba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I kòrda riba kuminda pa bo maskota ta mas importante, e dog chow. Dog chow, esei ta p'e kachó. Freskis ta p'e pushi. Bo maskota meresé di biba bon. Kòrda riba e puppy chow tambe. Kumindanan ku kachónan ta stima i ta kome i ta baha bon. Aruba, Prolift! Prolift tin bo forklift i bo pallet jack. Bai seka nan na bowling area. Nan tin e showroom pa bo mes pasa mira. Laboratorio familiar, Un laboratorio Akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Kòrda ku bo por hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi Pa bo prevení malesnan di tripa, esei ta Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esei ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Molen tambe ta ei pa bo. Molen ambiente te ku tres or i den wikènt e ta bai te ku sinku or, seis or. Pafó di un trùk. Bin kome bon, kome dushi aya na e truck di molen. Food Fit i Birkenstock. Food Fit i Birkenstock ta kaminda ku abo pa kumpra bo sandalia, bo slòfnan di Finn Comfort, di Birkenstock, di Caprice. Bin seka nos. Sapatonan konfortabel pa bo pia ta na Birkenstock Store, LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá. Kòrda tambe ku nos tin Backstage Salon. Dòkter Henriquestraat, bin pa bo manicure, pa bo pedicure, cuida bo pia, cuida bo man y haci bo massage, facial etc. Na Backstage Salon y sali trankil for di e lugar aki. Esey te. Mescos tambe mi kier a djis corda bo un rato ariba loke ta e Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken. Aki rato mi ta bay conta bo un secreto di Kentucky. Un secreto. Anto awor aki bo tin e Crispy Barbecue Chicken Sandwich. Cu ei ta sabroso brother. E ta un tempo limita. Wak bo busca di bo Crispy Barbecue Chicken Sandwich. Busca di bo na Kentucky. Busca e, e nan tin e twister. Nan tin e Pan cu galiña tambe normal, esun normal, ey, cu e ta tremendo. Nan tin un colonel y nan tin otro dos mas y y nan ta masha dushi. Y di mes e galiña no, ami ta gusta tais, tais mi ta gusta. Un mes mi ta saborie, e ta baha masha dushi mes. Esey ta na Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Aha, e lema bieu ta keda, paso semper e tabata bon pa chuparse los dedos, manera nan ta bisa na spañó. Y cora tambe Ariba loke ta La Moderna di Pacus di Pueblo, a caba di celebra Yom Kippur, anto p'esey awoki bo ta haya Benchi Peak awoki cu bon beis pa asina duna bo poco descuento tambe, apart cu nan tin diferente paña cu descuento, hende homber y hende muhe, mucha homber Y adulto, mucha muhé tambe, ke men tur loke ta paña pa mucha, paña pa adulto, nan tine pa bo aya na La Moderna pa Cus di Pueblo. Bisti bon, bisti ku pañanan di ultimo moda na La Moderna ku ta warda riba bo y ta bende tela. Nan ta bende tela, nan ta bende diferente kos mas ku bo ta pa kas. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Do It Center y Super Do It Center ta ei pa bo pa tur material di instalashon di koriente, material pa karpinteria. Pasa serka nos un rato na Do It Center y Super Do It Center. Bo ke shop pa bo kas? Super Do It Center tin un supermarket, groceries, bin shop tuko. Nos tin nos mes un bakery, prepara pan fresco pa bo, belè kòrtá fresco pa bo, Carni, berdura, fruta y ora bo drenta na bo man drechi tin un seccion di paña tambe cu bo por shop trankil aya na Super Do It Center. Wing Tun Home Center, ey prepara bo mes, prepara bo pasobra fin di aña ta drentando y abo kier tin bo mueblesnan nobo na bo cas, bo seti sala, bo seti comedor, cashi nobo, si, Kashi pa kushina, e e barnan di kwartstone, marmer of granit. Nos ta bende kashi tambe pa kamber. Nos tin tur tipo di weya, tur tipo di tayó, tur kos, tur tipo di glas, kos pa warda kuminda. Bin serka nos, nos tin kuadra, spil di tur tamaño. Bin un rato, bishita nos un rato. Nos kana rònt den Wintun i bo ta mira ku eiden bo ta haya kosnan ku bo mester na bo kas i bo no tin. Bai bishitá nan, kana rònt den Wintun. Anto bo ta topa tur kos. Wak tur e konan aki, e bèt, e e konan pa e paña pa kama, tur konan tin pa bo yu. Pasa bo tin ku pasa, nan ta warda ariba bo. I Cool Squad ta keda na San Nicolas. Sí, airco nobo bo ke? Bai Cool Squad buska bo airco awe. Nan tin bon prijs i awor aki nan tin un airco na 649 florin. Aux. Esei ta na Cool Squad, bai y nos mes ta deliver pa bo, bo ta paga bintisinco eldo, nos ta bai hiba e airco pa bo caminda cu bo ta. Servicio di Cool Squad na San Nicolas cu bon airco. Candle oil miho azeta, e boter cora cu e tapa preto. E miho azeta na mundo pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, pa gear oil, etc. Etc. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon pagá. Esey ta Bequil Lottery. Ecotec, Ecotec, sí, e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Limpieza ta importante, bay Ecotec busca bo baki. Tambe mi kier a bisa bo cu Alto Car tin bo auto nobo nobo pa bo. SUV pagabel ta di Alto Car ta. Buska di bo. Nan ta warda bo, nan tin un garage cu ta mantene auto, e mantencion ta completo. Autonan electrico, nan tin un laboratorio special pa drecha autonan electrico. Zuiver, bo tin cu bay den be wak-e. Bay bo me mir'é. Bo ta keda asombrá di tur loke Alto Car tin pa bo. Y campeon, tey! Sí! Nan ta tin poco, ey, nan ta tin un tiki djampou wet robe, fresco, djampou fresco. Nan tin brazi, ey, brazi fresco fresco. Pisca cora di plato. Nan tin filet di piská, konofes, fresko fresko, konofes, fresko fresko. Nan tin pabo pargo, nan tin dorau, mahi mahi, Kabes ku wan stek pa sòpi, filet di piská. Bin! Nan tin siboyo pika temperá, banana, tur kos nan tin pa bo na Kampion. Bai mesora, bai buska di bo, pasobra esun ku bin trempan ta bebe awa limpi. Sigur no? Pasobra mi amigunan Chipiao ku Ivan Flanehin a bai la mas djabièrnè. Skucha bon, tres or nan a bai. Atardi, djabièrnè. Nan mester bin bek diesdos or, un or i merdia. Bo ta kere shete or nan ta yama mi bisa mi, bin saka nos pasobra nos ta yegando kaba, ento bin ku extra ijs pasobra tur juk ta yen. Ruman, nan a kai den un mancha di piská, ruman, ku nan a laga e lama bashí bashí tambe. Kuater juk nan a bin kuné, komo 350 kilo di piská. Bo sa ke esei ke men? Di tres or Pa shete ora di mainta nan a dal 350 kilo di piská fresko pa e pueblo di Aruba. Anto bo bai kampion bo ta hay'é. Bai busk'é. Esei tabata un bon trip, ke boto sardiña a dal djabièrnè pa amanesé djasabra mainta, imaginá bo. I Smart System Security tin bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Esei ta Smart System Security. Smoke detector, patruina riba kaya, alarma, Camara, tur cos nos tin pa bo y nos mes por monitor nan pa bo tambe sin ningun problema. Ta servicio cu nos ta duna di Smart System Security. Yama nos awe, 588 4259. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia, ta rek bo bida. Bon pa colesterol, triglicerides, pa mantene bo grip leu fe bo, pa bo curpa ta fuerte. Tur esey pa controla bo sucu. Bebe Oxi Plus. Botica Santa Ana awor aki tin e campaña, cumpra eynan y bo tin chance di gana breakfast for two. Restaurante di Wine and Dine, Adi Curari, Mumba, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More, Sopranos, Ke Pasa Aki Na Playa, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta warda bo pa bo bin come dushi bo merdia. Bin un rato of dinner den ora djatardi tambe nos ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Airtec, airco na playa, bin cumpr'é, Curiestraat dos, Ganga, 599 florin, bo ta haya bo airco nobo nobo bo bo bai cun'é. Sí, bin busca bo airco nobo aya na Airtec cu ta warda ariba bo. Apex ta keda na Barcadera. Cement bo mester, pavers, klinker, santo, bloki, yama nos awe, bin saca nos, paga y nos ta bay entrega e material pa bo sin ningun problema na bo adres. Post Aruba NV e servisio korporativo pa bo kompania. Abo tin bo tin hopi trabou manera di karta pa entregá, hiba resibo, etsetera. Laga Post Aruba NV handle e pa bo. Servisio korporativo pa bo kompania ta di Post Aruba NV. 592 0804. Blossoms Restaurant tambe ta ei pa bo. Blossoms, Blossoms, sí. Blossoms Restaurant ta ei pa bo. 586 3388. Bin come we tardi, despues di sinkor. Anto e mesa di teppanyaki ta mi mesa preferí. Turistanan, lokalnan, tur ta enjoy pasobra e koki ta entretené bo mientras ku bo ta come dushi aya na Blossoms. Bin celebra bo cumpleaños. Ey, bo ta lokal, bo ta haya hasta 20% di descuento ariba e menu regular. A to Z, Roof and Home Restoration, Si abo tin problema ku bo dak di kas, awel, un ta problema, pasobra A to Z t'ei pa yuda abo drecha bo dak di kas, dak di negoshi, traha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, tur tipo di dak. A to Z t'ei pa abo. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Anto un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i ta danki na dokumentashon di A to Z. Atco Heavy Equipment Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro, pa rosa tereno, basha edifisio abou, laga tur kos den nos man. Office Systems e supermarket pa tur kos di oficina, agenda, ordeners, pen, potlood, pen, de laatste un paper clips, niet machine, papel pa machine di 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 calculator, tur esei nos tin pa bo y e stoel di sit on des tambe t'ei. Stoelnan di oficina, ekipo di oficina, mobilario di oficina ta warda riba abo na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Bin, bin busca tur loke abo tin mester. Nagico, sigura bo vehiculo, Sigurá bo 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 propiedat. Seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Pasa serka nos na Nagico, ser un pakete kompleto. Anto disfrutá di tur e benefisionan ku Nagico tin pa bo. CarQuest. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri di djaluna pa djasabra pa sirbi e pueblo di Aruba. Bo mester tapijt pa auto, bo mester bateria pa auto, bo mester kopa laba auto, bo mester tambe tapa di wiel, wiper, oil filter, air filter, taira, bateria. Tur kon nos tin pa bo y hasta nos por order pieza pa bo aya na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta caminda cu abo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ke biaha? Bin cerca nos. Pariba di di Wendy's Boulevard nos ta situa caminda e 24/7 Logistics ta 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 situa 24/7 Packages awel eynan ta nos oficina bo ta drenta nos tin nos personal atento pa atende cu bo na Fast Ticket den Branch 583 5353 Ecogas e bot di gas chikito nos tine pa bo Ecogas tin bo boter di gas pa bo pasa busca di bo na Ecogas sea na San Nicolas of tambe na Tanki Flip. I atrobe, manera mi a bisa bo, pasa kampion, paso kampion ta warda ariba bo ku e piská i e frionan sabroso. Nan ta ei pa bo. Awe ta djaluna, no? Awe ta djaluna. Kòrda ku Oxygen Cocktail Lounge ker a bisa bo ku nan tin awe bonchi. Sí, bonchi ku su side choice, funchi òf pan. Galiña stobá ku aros òf moro, aros blanku òf moro. Paskel, bo tende aki? Galiña stobá. Na na Oxygen Cocktail Lounge, sí. Pa lunch, salada di dia, bo banana bo ta haye tambe y carne stobá tambe nan tin cu aros blanco of moro. Esey ta na Oxygen Cocktail Lounge cu ta keda na Wayaca pariba di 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 ambulance, shen meter mas pariba, eynan e ta situa y bo por pasa wor aki busca bo lunch of bin sinta come trankil aya na Oxygen Cocktail Lounge cu tin bo lunch ta warda ariba bo. Laga nos ranca sali cu algun informacion pa e comunidad di Aruba caminda cu ayera tabata un dia pisa pa loke ta desgracianan cu a cuminsa for di oranan di anochi. E prome accidente cu a sosode tabata ta na Cerro Alejandro. Un hende homber ariba un quad racer, un quad racer a perde control di e riba e vehiculo y a bolter etc. Y cay. Nan a benta banda di un palo di luz. Zoom e pa mi. Pega banda di un palo di luz y nan habitantenan a bati alarma pasobra e persona no tabata reacciona. Su so accidentá te na momentonan aki esei ta calculacion cu el a bolter y a keda heridá cu heridanan serio. Tabata un situacion critico. Na prome instante e no tabata ni reacciona. Ambulans a prepara y nan a pidi pa por fabor prepara e ekiponan policial pa habri caminda pa prepara diferente areanan pa nan por pasa bay abou cu maximo urgencia mientras cu nan ta Reanimá i traha ku e persona aki den e ambulans, e salbadornan di bida, te ora nan yega hospital pa dòkter i tambe otronan tambe ku ta traha na hospital ku tambe ta traha pa salba bida tuma over e situashon. Un aksidente serio ku a tracer a bòlter na Cerro Alejandro, e persona te na e momentunan aki ta den un situashon hopi hopi kritiko. Despues di esei a sosodé un otro aksidente i e aksidente ei tabata na playa. El a sosodé na altura di Cayena Mall, e kaya Betico Cruz, kaminda ku un hóben di 21 aña ku tabata ariba bròmber. Dado momento un outo a lora su dilanti. E outo a sali for di Roy Manonchi Subi Kaya Betico y y nan el a pone señal, despues di biaha el a kita pa drenta e parking lot di Cayena Mall sin pone señal. Ke men el a pone señal ora el a sali for Roy Manonchi pa subi Kaya Betico, pero di biaha el a bay kita robes sin wak den spiel, sin pone señal, lora y e motociclista, e hoben di 21 aña Danny Leoni, Nací na Venezuela, 21 aña di edat, a dal masha duro mes den e vehíkulo, den e vèn, den banda dje vèn, i despues e vèn a pasa riba dje tambe ku konsekuensia fatal. El a muri eibou mes na e sitio. Liliana Rasmijn tabata tei i a konta kon turbulento e anochi tabata ta, pasobra n'e mes momento ku e investigashon tabata tumando lugar den Kaya Betico Cruz, a sosodé un otro desgrasia mas ku tabata kuater, tres pa kuater home den un jeep a bolter tambe i a keda pegá den e vehíkulo. Einan mester a saka ekipo di reskate mesora pa bai ku urgensia. Tambe na Saliña serka pa atendé ku e situashon aki ku e hóbennan aki ku a keda heridá. Brandweer, nos amigunan di Brandweer. Nos amigunan di Cuerpo di Ambulans y tambe nos amigunan di Cuerpo Policial tabata na e sitio y nan a cuminsa mesora. Mira con e auto a keda, e auto a crash completamente na e area di Saliña cerca. Liliana Rasmijn tabata presente, mi coleganan a bay na e sitio, ta tey Kevin ta tey, Kevin Valderrama, Diego tambe ta tey, Benny Lee, Tur e koleganan ei tabata tei i nan tur a na e momento ei a por a kapta imagennan pa asina nos por trese pa boso for di ayer a kaba riba pagina di bintikuater ora i tambe awoki den enfoke pa nos pasa. Pero laga nos skucha Liliana Rasmijn ku ta e bosero di Kuerpo Polisial mes ta konta kiko a sosodé. Asina, bonochi ku pa mas o ménos dies ora i mei djanochi sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente basta pisá entre un vèn i un bròmer na altura di Cayena Mall. Ta despachá di biaha ambulans i polis, na unda ku na yegada di polis en bèrdat ta bin topa ku un situashon hopi fastioso na unda ku boso por wak kaba tin un Un accidente entre un brommer y un van. E brommer ta un BMW color preto, numera 336 y na unda cu lo mester a dal den un Hyundai, un van, un numera A shete nuebe seis uno kuater. Ta asina cu. Mande ku polis a yega a por a ripará ku e persona, e shòfer ariba e bròmber no tabata reakshonando i na unda ku ora personal di ambulans a yega nan a hasi nan e parti ku nan mester hasi pa purba di reanimá e persona aki pero lamentablemente no por a hasi nada mas p'e. Nos mester duna ku esaki ta bira e di shete morto den tráfiko. E nòmber di e mucha hòmber ta Danny Emanuel Leoni Davila nací dia 24 di november 2003. Dus mande boso por wak, dokter forensico a bini n'e sitio, tambe nos a tin e parti polis tecnico, tambe specialista di trafico, slachtofferhulp y na unda cu investigacion a tuma lugar. Nos no por duna nada ainda pasobra manera boso a wak mester ainda mester wak si ta haya video beelden tambe pa ta mas sigur kon e e accidente aki a pasa pero lamentablemente nos mester bisa ku esaki ta di shete morto den trafiko y di parti di cuerpo policial nos ta manda palabra di condolencia na famia di e fayecido. Si ta ta un djadumingu hopi druk na unda nos por bisa di den oranan di atardi kaba nos haya nos ku situashon na unda ku un persona lo mester bira malo na mangel halto. Ta ta un señora na unda kel haya problema den awa y polis a bin ambulans yega na e sitio conhuntamente cu polis y asina a logra stabilisa e persona aki y bay con ele hospital pa tratamento medico. Despues nos ta encontra nos mes cu. Un accidente na Cerro Alejandro, un mucha hombre riba un cuartracer lo accidenta su so, na unda na e momentonan aki su situacion ta hopi critico. Des nos mester bisa tambe despues djinan ta tin un otro accidente riba e caminda di driving bayendo Kibaima na unda tambe ta ta un Accidente frontal, na unda cu e personanan tambe a wordo transporta pa hospital y pa nan haya cuido medico. Awor y tambe nos mester a comprende cu durante e momento cu nos ta akinan, toda tin un accidente cu a tuma lugar unda un auto a bolter na Noord y na unda cu cuatro persona lo mester a resulta herida. Dus te awor ki nos mi por a comprende fe central cu e di e parti ey tur cuatro persona ta stabil pero nan haya basta sla. Si ta asina ku e nan bo ta wak nos ta hasi nos banda pa konsientisá kada rato. Nan ta bisa dikon kontrol den tráfiko, dikon polis aki, polis aya, pero esaki ta pa evitá e kosnan aki. Dus ta lamentabel pa wak un famia ta pèrdè su ser kerí. Dus di parti di nos, nos ta bisa nos ta yegando, nos ta den òktober, fin di aña ta yegando i ban trankil den tráfiko. Ban respetá regla, ban tambe na loke nos ta hasi hopi bia tambe pa plis si bo ta bebe. Please no maneha auto. Si comprende cu ainda no tin mucho cla con e accident ki por a pasa, Liliana? No, e ta bao investigacion, p'esey mes nan ta specialista di trafico te nan ainda, na unda cu mi ta kere den oranan mas laat of den oranan di mainta nan lo haya diferente, ma bo sa cada lugar tin e camara unda cu nos por ta mas sigur y por saca afo exactamente kico a pasa awenochi. Esei ta e situashon. Nos kier a manda palabranan di hopi, hopi forsa na e famia, na e tata di mucha hòmber, mi konosé personalmente, ku ta Elvis Cocorote Leoni, un persona ku ta mi konosé personalmente, un amistat, i e tabata wardando riba su yu. Su yu a bai, segun mi nan tabata na lamá. Despues e e tata bai banda di Linear Park, nan sa bai djadumingo. Ta wardando e yu, mi sa kiko e yu a bai kumpra i e yu no ta yega. El a tene dje aksidente i el a yega na e aksidente i ta resulta ku e momento e yu ta tapá kaba, pero mas o menos el a rekonosé ku Segun e ta su yu tambe ta aibou. I a resulta ku tabata su yu tambe. Pasobra e bròmber etsetera. I tabata un situashon un poko fastioso. E mama tambe a yega i nan tabata momentonan difisil pasobra e mama i nan tur ke pasa pa e wak e yu. Pero e momento ei tur investigashon ta tumando lugar. Logikamente un rato despues nan lo a laga nan pasa pasobra nan tin pa bin pa like Si, no pa wak, pa rekonosé e persona ku ta e bounan. Y y lijkherkenning. Y den e caso ey ta esey ta loke sucede. Pero pa esnan cu ta pensa con e accidente ka pasa? Wel, nos team investigativo a move trempan tin diferente angulo di camera di cual nos a logra haya tambe uno cu nos ta kere cu nos por pasa. Pasobra tin di nan cu nos no por pasa. Pasobra e impacto ta asina fuerte, e impacto ta asina cerca ku e no ta no ta apto pa nos pone pasobra mañan ta nos meta bai haya kritika. Pero nos tin un imagen si ku nos a bai komparti na momentonan aki pasobra mira e vent a sali for Roy Manonchi, esaki ta imagennan eksklusivo. Uniko ku tene ta polis. E kinan ta sali for Roy Manonchi, lora bai i ku señal, akinan e no pone señal, lora i e bròmber a dal. Ke men, ta bai ripitié, e outo a saliendo for Roy Manonchi, Sero Blanco, Roy Manonchi, um, viniendo pa sali y el a pone señal kinan pelora rechts, e vent, aki, pero despues e no a pone señal pa lora links. Y e brommer ta viniendo, el a lora, pam, e brommer ta di bai pasé. Y el a pasa arriba e víctima tambe e momento ey. Un impacto fuerte, pa scucha impacto tambe. di e accidente, imagennan cu nos kier a trece, pa asina abo por mira exactamente con e desgracia a pasa. Ta kere polis tin e imagennan aki y 24 ora pa nos Mi no sa si e persona ki tabata bebi of e ta consciente, esta den e caso aki e chauffeur di auto. Bo mira claramente cu e la subi caminda di preferencia. E no a duna preferencia n'e broma, el a hala len sin wak den spil. Shona masha importante, mi kier a bisa bosnan ku ta masha importante pa ora ku bo ta kore riba kaminda ku bo ta bai kita links pa drenta un parke lot of drenta un kaminda, por fabor, por Wak den fabor, spil. wak den spil, wak den spil. Pasobra awor aki, pa motibu di e chauffeur aki, un persona a fayesé a konsekuensia di e impakto aki. Despues di dal El a hasta, despues di dal, el a hasta pasa riba dje. Ke men, probablemente si e no a pasa riba dje, mi no sa si e, e, pero como ta wak claramente el a pasa riba e víctima tambe. Of si el a para di biaha, situacion por ta otro, mi no sa. Ami no ta, mi no ta pa, pa, pa ko, pero mi ta bisa bo si ku e auto a pasa riba e víctima tambe. Um, e vent a sali for riba anochi, pone señal, despues hala link sin pone señal, y aki nan ta caminda ku e motociclista hoben, 21 aña, Danny Leoni, a dal den e vehículo y ta fayece. Un biaha mas na su tata, Elvis Cocorote Leoni, y su mama tambe, nos ta manda palabranan di hopi hopi forsa y cu su alma descansa. Na su amigunan tambe, eh, eh, Melton Twende cu ta sinta cu nan na Washington, na garage di Melton Twende, nan na ta bini nan, nan, nan su tata tambe ta traha, ta yuda, etcetera, nan ta traha nan. Nan lo haya su falta sigur sigur, pasobra nan tur tur ora ta huntu. Y awor aki un desgracia asina aki ta ranca un bida di un hoben di binti un aña, di binti un aña di edad. Un accidente fatal, accidente bo ta wak un fin di aña asina aki, ora fin di aña cuminsa yega, hopi biaha mortonan ta cuminsa bin un tras di otro. Poco dia tin un accidente cu morto. Dos sigui awor ku esaki i ta esaki ta un persona hopi yòn, 21 aña. 21 aña. A bai Mucha a, kasi. Sí, ta mucha. A bai sosegá. E ta bien biniendo dje ariba sí ku un velosidat Basta alto. Sí. I e impakto di mes ko i ke outo pasa riba dje e ora ei ta hasi situashon. un tiki mas pió. Ambulans a yega, nan no por hasi nada mas pa e pa e e hoben aki. Investigashon ta andando, mi ta kere polisnan mas o menos tin un bista a base di imagennan ki tur ta loke sosodé den e E kaso pida ku aki. mi no ta komprendé, Speed, fe momento ba bo ta den un accident, ba sinti cu un auto of un vehiculo, un brommer a dal den bo. Bo no ta para. Juist. Ainda bo ta sigui, unda bo kere bay? Nan a dal den bo, bo tin cu para bo auto y nan pone bo auto den park bano, bay wak con para ki e victima. Bo ta pusha, sigui bay, pasa riba e victima, benta ay bou. Caramba, ke men Segun mi algo no ta klop ku e shofèr aki pasobra akinan el a dal bo para no e ta sigui bai men wak ta pasa riba e bròmer riba e víktima drumí bou ku por ta tambe esei ta lokual a okashoná su morto si el a pasa riba dje mi no sa dus esaki ta imágennan i i i danki na e kámara di seguridat nos tin un bon bista i tambe e komunidat di Aruba kompleto por mira Kon e desgrasia aki a sosodé? Un desgrasia ku bo por a evitá. Si bo wak bon, bo a subi kaminda i bo ta bai sorter na e otro banda sin saka bo richting aanwijzer, sin mira den spiel, sin mira ku tin un motosaikel ta biniendo ku velosidat haltu tambe i bo a lora su dilanti, konsekuentemente a dal den bo i bo ta pasa trap'é tambe sigui bai bai para den e parkeerplaats manera nada un pasa. Esaki ta e situashon. Investigashon ta andando, e departamento di trafiko di polis ta enkargá pa investigá e kaso lamentabel aki. Manera Speed a bisa ayera djadumingu tabata den ora di atardi pa anochi bira hopi hopi druk, un aksident tras di otro, polis a tin man yen pa asina kontrolá e situashon ku a sosodé. Tambe nos a menshoná ku den fin di siman Prome Ministro di Kòrsou, Pek Pisas, a skohe Aruba pa e bin pasa algun dia di deskanso. Mi ta kere ta tin mester di e e e stress free island aki, pasobra na Kòrsou manera ta konosí tin un situashon pekuliar politikamente andando unda ku e vote gather di pais Kòrsou, Minister Silvane, el a koe un clash ku e direktor di Ontvanger na Kòrsou. Ku a bai kontest'é bèk tambe. E nan a bai haltu ku otro. Palabra, palabra serio kai. Silvana bin kalme kop, papia duna un diskurso trankil. Manera pidi despensa light light. Light light, pero e hòmber sali riba dje bèk den un un deklarashon. E di, mi tin 62 aña i ami ta den weganan aki e e anyhow. No, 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 si pasa full. Obviamente esaki ta un kompania di PR mester yud'é pasobra e palabranan skohí, e e e background music, e belichting, meneer Silvania ku ora bon aki na Aruba nos tin hopi kaya. El a kohe i el a kohe bendé komo si fuera ta ke pueblo i ta ta pesei el a clash ke hòmber. Ta pa e e e salvaguardiá e pueblo. Pero awor e pueblo no ta interesá mas den e bunita diskurso. Awor e pueblo ke sa kiko e ontvanger ke mens. E ontvanger a bisa E tin prueba ku e minister ta korupto. I el a yam'é korupto. I awor ki den un deklarashon ku el a saka despues di e e e e pedimento di despensa light light di e politiko ku mas voto den Karibe Hulandes, mas voto ku tur, ma Aruba tambe, Boneiru tur, e mi no sa si votonan a bai pa kabes, pero en todo kaso e tin mas voto ku Pek Pisas, ku ta lider di partido i alabes Segun mi prome minister. 10.000 mas ku Pek Pisas. Si, e tin hopi voto. I den e kaso aki, el a pidi un despensa, light light, pero e ontvanger, el a sali bisa, si Ministerio Públiko mester yama mi, Silvania no ta keda minister. Awor kiko men ta eso sa? Pero e ta papia ku e tin prueba ku Silvania, minister di Finanzas, ta korupto. Alo, e tin ku bai, e di si OM yam'é, na mi manera di mir'é, e ta lòk uit OM. E ta invitando su mes. Si. Por fabor, invitá mi pa mi bin papia, pa mi bin kombersá ku bosnan, konta boso dos, tres kos. E ke men, e tin den su lachi dokumento ku ta prueba ku di korupshon den Ministerio di Finansa. Ta eso bo bisa, e ta e ontvanger der belasting, e ta e kobradó di impuesto. E minister di otro banda ta bisa ku tin kompania na Kòrsou ku tin añas sin paga belasting. El a menshoná asta un medio di komunikashon na Kòrsou, un kòrant nobo, ku a keda debe belasting ki despues el a bende na veiling, a bende na findishi. Ku tin media no ta ta wòrdu benefisiá pa nan no paga belasting, segun. Privilegiá. Privilegiá, segun e minister ta bisa. Awor kon abo ta minister bo por bisa koe? Abo tin ku zòrg pa tur hende paga belasting. No depende di ontvanger. Ontvanger, segun mi, korigí mi si mi ta robes, pasobra e minister tabata traha na Belastingdienst di Kòrsou. Ontvanger ta kobradó. Bota nan mester handle trabou. No, pero e ta kobradó. Aha, anto? E no ta e inspecteur. Esun ku ta disidí kuantu Speed Andrade ku paga na belasting ta e inspecteur. Momento ku e inspectie manda bo un aanslag of kobra bo, e ora e ontvanger ta kai den wega. E ontvanger su úniko trabou ta kobra bo. E no ta diskutí ku bo si e belasting ta haltu of abou. E ta e inspectie, inspecteur. E na Kòrsou diferente ku Aruba no? Aruba tambe tin inspecteur der belastingen y bo tin ontvanger der Pero e ta papia di departamento. Si. Ke men e ta mes kobo tin un dempki nan. Juist. Y nan tin ku kobra. Esei e ta kai pa ministro. Den pasado e ta separa, aunke na Aruba e ta hunto. Awel, e ora e ta kai, e ta kai pa ministro, e ta kai pa e departamento konserní ku tin ku handle finansas, kobransa di finansas, impuesto, belasting. E ta sinti ku el a bin ku yen di forma pa kopa, nan ta tardando ku e proseso pa e Korekto. pa kuminsá kobra e hendenan. E meneer Tro, Trona su fam no? Trona, si mi ta ekiboká, si. Awel, brother, e homber sali bèk, e di ku. Duru. Duru, basikamenti ami bo ta bai atachá mi nòmber ku bo diskurso. Ok, esei tabata su vershon i el a pone riba papel, el a manda un komunikado ofisial, mi ke men pa m'a ripará ku na Aruba tin hende miedu di sierto hefe di departamento, pero No, no, e guy ke sali kompleto. No, esei ke sali, e menes a sali. I el a sali bèk. I el a sali bèk. Pero e ta invitando su mes pa bai Ministerio Públiko pa papia un ke otro. Awor, ban wak si e PG ta manda yam'é den. Pasobra e ta bisa, si si Ministerio Públiko yama mi, Javier Silvania no ta keda ministro. Kiko e ke men ta e sa. Pero den tur e fandanga na Kòrsou, nos amigo Pik Pisas disidí di bin Aruba un rato aki i Marlon Gumbs a haña un trabou èkstra den fin di siman aparte kana ku pistola den su sako pa kuida Pik Pisas. E tin un skopèt di awa ora bai lamá tambe. Awor a bai ku su skopèt di awa. Pasobra el a bai den boto, den yate i aki nos tin prueba, nos ta mustra bo aki Kon Pik Pisas ta lucha ku un piská ei? Sa si te pisk'é of na na No, el a pega. E piská a horka, anto Pik Pisas a tres'é den. El a traha kuné, el a bin kuné. No bin hasi ròl manera ta gran piskadó bo ta, ruman. Ta hala bo hala bin aden. E piská su so a pega den liña. Trese kos aden, Pik. Ta Pik ta bringa ke dorau. Na Kòrsou di me dradu. Ora bo bai plasa, bo ta wak bo di riba bòrchi. Dradu. Awèl, na Aruba, en kome dradu, el a kome dorau. Mahi mahi manera e turista ta yam'é. E piská ta bòlta ei atras nan. Fe ora mira e bòlta, nan di kuné, Aha, un dorau. Mahi mahi. Ta bin aden aki i el a bringa kuné pa un minüt i piku largu promé ku el a logra bòlta e piská tres'é. Mira ke ta bòlta ei atras nan. Mira, mira ta bin. Awor tine oye. Awor tine, awor ta trek ko bin kuné kompleto. Kompleto. Ke men, e tine E tiene maya, e tiene maya. E tiene maya, e tiene maya, si, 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 si. Apart di tira. Ate, ate piská kame bek awa. El a dal un skòp tambe, ke mi ta un futbolista tambe, wak e? No, no, aki nan no, paden. Paden. E ta hunga futbòl tambe. Ke men, peka bin Aruba, stoma bashí, el a bai bek Stoma yen. I ku i ku menos stress. Por ta e bai ainda no. Mester Malon no. Malon, Malon ta cuid'é. Malon ta the bodyguard. Pero e tabata un momento poko di tabata Wendrick Cecilia di siman pasado, dos siman pasá, ku tambe a bai bringa, pasobra temporada di dradu, e tambe a ko'i dorau mahi mahi, tambe a bòlta bestia den boto, i awor ke toka su kolega pero di Kòrsou. Pek Pisas, Gilmar Pek Pisas na Aruba, for di djabièrna, sa tin un par di team di, mi sa kila mi hasi eigenlijk, pero tin un par di wega di softball di ABC segun mi. Ah, por tabata pesey. Ma topa varios E ta bin ku ku e ta bin basta Aruba, tempo ya ta bin seka su amigo defunto Melvin Tromp, anto ki ora Melvin yama mi tarde asina aki, ya mi sa, Pek ta na Aruba. Ta dos kaminda ta bai kuné, na Eagle Beach, ken nos amigonan tin e e. Ah, Buchi, Buchi, Buchi. Buchi net. Seka Buchi na Eagle Beach, opo ta enan na trai aeropuerto enan na Joen. Enan tambe ta bai. Tempo Ayer, ya, ay, eh, djasabra, su, su coleganan, su amigunan di Kòrsou tabata den gran forma ya na fan. Anto e, e por a pasa nan tambe comida nan. So, yen hende di Kòrsou, tur den uniform di softball, ta disfruta di e bachata ke salsa i poko muziek i poko, poko serbes bon friu. Nan tur tabata tei, ke men si el a yega nan, el a haya nan. El a topa nan. Pero por lo menos el a bai pisca y asina el a distrae su mente un tiki di tur e balabada ku tin na Kòrsou, ku Ku Silvania, Silvania, ku Trona. Ku Trona ta bringa, un a tira palabra pa otro, esun a yama e otro korupto, esun ta, anto ki bo ke hasi awor? I un hende a graba. Den tur esei ta tin un graba, un hende a graba den. I tene ke mi tin poder, no? Sí, el a bisa, mi tin poder. E na palabra di su discurso, na final di su discurso, el laga e palabra afó, ke men, esei ta e poder. Juist. Pero ei bo ta ripará ku i nan bo ta wak e poder a bai pa kabes si. Paso un kos ta ku bo ta pens'é, un kos ta ku bo ta bis'é. I el a bis'é, e ta e ta e ta rete gai wak esaki ta un video profeshonal ta manera einan tin un hende su dilanti ta. Ku un un papel kada bia ta hal'é, papel a kaba sigui lesa. No no un prompter i e ta esun su dilanti bis'é ok hisa bo man awo. Hala rosé awo. Pone bo man na bo pecho awo ki pa bo mustra mas humano. Un ko tur fake traha. Mira aki, bo ta ei si, Wak, Silvania, bo ah, ta ei, bo ta Silvania, ei. bo ta mane un Bo sa, comediante no, aki, ora, oh. ora bo wak bo video, no mi mega ni yora, wa. Maya gani, bo sa, awa yena mi wowo, Krijg tranen. tranen in mijn ogen, meneer Silvania. Ta tempo bo ta mucha na Radio Caracas Televisión, no tin un programa ku yama Cuánto Vale el Show. Awel, ta Cuánto Vale el Show ta tin na Kòrsou entre e weekend ku awe. Pero e asuntu di koruptie bo sa atendé. Solamente e show nos a volg. E show kaminda ku balo, bas, ba, bo sa topa otro, bo sa grita otro. Bo no a huña otro. No. Pero, pero, pero bo sa a, bo sa no a huña, pero bo sa manera grita otro, un a graba, ke menta tin un hende grabando e ora e kaba. Hende a graba e show. Despues, ba bai bo kas, Trona a bai su kas, reflekshoná fin di siman, traha boso kos, lòs esun di dje, djasabra djadumingu? Djasabra, no? Djasabra segun mi. Djasabra, Silvana lòs di dje i awe media habri ku esun di Trona. Ke men, bosonan ta sigui e ora ei ku e guera, bo no sa kon e koki ta bai end up, pero mi a ripará ku e meneer Trona, segun mi tin, mi a mira un potrèt di Silvania pará den un ko pretá einan poko di. Pero den un stretch poco pretai. Pero Trona a, a mostr'é Den mi ku school e den mi koi den mi muchanan den mi zwembroek. Trona manda bi a a saka un ko e di kuné mi tin mas bala ku bo Silvania. Sí, Ke sí, sí, pa bo sí. sa mi ta sin miedo. Aunke bo tin bo stretch blou pegá na bo kurp ei, mi kier a bisa bo ku em ami Na Kòrsou ta nos na Aruba nos sa e e e nan ta bisa het fijne van Di kiko ta boso diskushon, ken ta korupto, ken no. Pero nos a sigui e show di Aruba si, e ta pret. E ta pret na Aruba nos a sigui kon un ministro di finansa ta pleita mano a mano ku e direktor of e ontvanger der belasting di pais Kòrsou i esun ta yama otro pa korupto. Awor nan ta pidi despensa, esun ta bisa no no no, ami no bo despensa. I ademas si ministerio públiko yama mi, abo no ta keda ministro. Ke men E PG, e bala den bo curao. Ami ta abo manda yama nan. Bin para refri! Bin para refri pa mira ken ta mas corupto ke otro. Pasobra esun ta yama e otro pa corupto. Awel PG bula men mei, pa asina nos sa, pa nos por sigui show fe Aruba tambe, pa nos mira con e cosa. Aki nan nos tin un minister di finansa cu ta un tiki mas rustig, ta minister Geoffrey Wever, e ta bringador, e ta bon cobrador si parce, pero e ta bringador. Ke men e na Kòrsou nos tin un minister di finansa ku ta. Meneer, meneer, meneer de Kort, ba baha na awa net net na ora komo president di hof. Ke men ba laga un kowo, batata kayente, Bon, persoon ku ta e ta sigui. bai haña e bek, pasobra e ta bai kopa gobernador awor. Bon, e ora e por firma e Ke final. men. Si bèrdat Mester bin. Trona tin rason. Si Trona tin rason, por ta e ta bira e prome dekreto ku Rubiano Maurits de Kort di Pos Chikito. Lo firma pa yu Kòrsou. Lo firma pa kita un minister di Kòrsou fi trabou. Bo no sa, ban wak. Niski nos ta bai tin un Rubiano na kabes di pais Kòrsou komo gobernador. El a tuma despedida siman ka pasi for di komo presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes, Hof, i e ta prepará pa dentro di algun tempu huramentá komo gobernador di Kòrsou. So keda pendiente. Na Aruba nos tin um, na Kòrsou ta tin gobernador um, segun mi ta tin gobernador Rubiano gaba o sa. Esun promé e meneer segun mi ta ta mitad boneriano Rubiano si mi ta ekiboká. Pero en todo caso sigur sigur Maurits de Kort ta nasí aki um, di Aruba, biba na Pos Chiquito, ta ta bisiña di nos kolega Maritza Maduro esei aki. Conoce otro bon y nos ta hopi orguyoso pa e funcion que ta bay ocupa dentro di poco, pero manera bo ta ripara aki, meneer de Kort prome bo drenta caba e awa bira trubel, ke men bo ta bay drenta den, bo ta bay ña bo ta drenta como refri aki entre ministro cu ontvanger, ke men Calma cos. Calma cos. Pek pisa ki men, ami no, ala bay Aruba, bay bay tira pisca, e di boso bay pleita muchanan, laga mi leu. Mi sa cera topa ki e fragata mericano pafo ey, pero con tal cu E tabata riba lamá. E ta riba lamá. Mi a bisa, bon bai muchu leu ku yate, pasobra Merka ta manda bòm, ke men bai suave. Sí, bo bo kore poko poko, bo kore duru, nan ta manda un raket Nan riba ta manda un boso. raket riba boso. Tende, e i e pistol di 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 Awa. Malon no lo yuda En ta den yega muchu situashon leu. ei. Pero, ma como de ayer, ma na me manda die portret, no? Aparentemente na mira submarino pari mia pa zuid di Nanki. Na, sí, na mira un submarino basta Oh, rato. Merca para ta basta Denos, activo denos, bezig. denos awa zit dat un submarino. Na mandamos ayer, na akuraat hier. No was mi tineki na so. Di leu no, no sa tin zoom, pero hende na manda portret sí. Na manda portret di e submarino, ku tin basta rato. E fo, waarin wak nan. Frits goed gedrag, dat? Sí, Frits goed gedrag. Aha, teki, neem wak nan. Segun mi di pariba ta di San Nicolas. Ok, neem wak teki. Gobierno Mericano, pero tambe hunto cu Hulanda y otronan, ta percurando pa basta patruyero, barconan, avionnan, tur den e lama Caribense, pa asina garantisa. Nan ta bisa cu ta pa motibo di contrabando di droga. E patrón no ta shen shen, pasobra e ta saca cu telefon, e ta hopi leu, pero si bo ta tin un zoom, bo por a zoom e suave suave, pero mi ta mand'e tog pa bo sta mira, esaki ta patras di Nanki, pa di mia pa zuid, un submarino, esaki ta saca. Ku telefon. Pa bo wak, ok? Zoom un diki pa mi si bo por. Bo ta wak e ta ben perde, pero ta tin un submarino ta draai rond den e areanan. Esei no ta Atlantis Submarine Aruba? No, no, esei ta Atlantis. Esaki ta di Esaki ta US Navy. Ok, ta tin un otro, ma do, nan tin dos patria te nan nan wak. E nan bo mira ku Ta bon pisa son pasi banda, paso submarino ta manda un Un kos silencioso bou awa. Ora bo kier ta pisca ba pega, hasta un kos ta rebenta riba bo y boom. Ke men eh, eh, nos por a yega na tema pa saki ku un telelens, pero e hendenan ku ta tei si ta konfirma na nos ku nan a mir'é ku nan wou y nan a sak'é ku nan telefon. Y nos a trece imagennan aki. Mi no sa si nos por hay confirmacion di autoridad mes di Aruba ke presencia di un submarino den awanan di Aruba durante oranan di ayera djadomingo den oranan di merdia. Esaki ta imagennan ku nos tin pa bo mustra bo. Menta hendenan ka sake a mand'é pa nos y a mir'é tambe riba Facebook etcetera pero tin hendenan ku a confirma mi ku nan a mir'é y nan a sake tambe. Pues pa bo haña un bista. La mata bon ayera si. Laga nos bay continua cu mas informacion pasobra cu. Su menciona bo cu awe despues merdia aki spi tres ora y mei awe Edward Pieters, meneer di school, Edward Pieters awe tres ora y mei ta bay hisa su dos dedenan na laira na cas ceremonial di gobernador den Maria Christinastraat numero un, na banda di Lagun einan. Ma topa Marta canta una bacho awor ei. Awor Marta e ta comerciante ta awor. Parlamentario man. Pero na unda? Bisa mi. E hepa? E no ke bisa mi. Pa awor ta hepa. Ta carnaval ta hoy plak di wega aki men. E pero awor ke mi ta kere ta director di grupo di carnaval hepa. Debe puntra. E puntra un hende. No sa. Awe tardi mi tin un afspraak seis or na un lugar cerca banda. Mi ta bay wak si e ta traha bar. Yo no sa unda e ta traha. Pero awe tardi tres or y mei Edward Pieters ta huramenta como parlamentario di pais Aruba. Pa e fraccion di PPA, Otmar Oduber ta keda presidente y lider di e partido, lo bisa nos ke no ta sali for e politica, e ta sali for di parlamento pa e por bringa su caso miho. Mi no ta mira e logica, pero mi ta bisa bo loke e a bisa. E ta bisa cu pa e bay corte, e por bringa e caso, e bay all out contra fiscal di Ministerio Publico, e no ta sinti ke por ta un parlamentario. Anto e ta tuma distancia. Tambe el a bisa ke no ta bay tuma e lolo cobra overbrugginstoelage. Así ku check esei otro ora bira otro fin luna, check ku finansa si el a kobr'é tòg. Pero el a bisa den konferensia di prensa ku e no ta bai kobr'é. Si e ta bai i e no ta kobr'é, e tin derecho riba dje si. Si e no tin otro trabou. Pero e lei ta bisa si bo ta bai laga bo trabou di parlamento i bo ta bai traha un otro trabou i por ta bo ta gana mas, e ora ei bo no ta bai, bo no ta kobra overbruggingstoelage. Ta solamente pa e politikonan ku, por ehèmpel un Benny Sievinger tuma su retiro, i e no bai tras di un kaminda. Dus e ora pa un aña te ku òktober awoki si mi ta ekiboká òf te desèmber na yanüari e parlamento nobo a sinta e ora te desèmber bo ta haña e politikonan ku no bai mas riba lista di mep tambe tin un par e ora nan ta kobra overbruggingstoelage un aña di si no ta setenta ta ochenta por siento di bo laatst genoten salaris, bo ultimo salario ku bo a kobra. I den e kaso aki, awoki djabièrnè ultimo Otmar Oduber a tuma su retiro for di parlamento, awe mainta Djesunor a trata e kredensialnan Di Edward Pieters, nan ta yama el Hulandes, nan a atende su geloofsbrieven, un reunion di un diesinco, binti minuut mas lihé, y einan el a keda aproba, dor di parlamento ta manda informa gobernador cu nan ta acepta e nombracion di Pieters y consecuentemente awetá di tres ora y mei gobernador a invit'é pa e ta presente na cas ceremonial. Einan nos colega Nathalie Winterdal lo ta presente na cas ceremonial. El a pidi nos bai cas trempan awe, bai haci cabey, pone make-up cu lipstick, bai nechi, pa bai topa cu Edward Pieters pa entrevist'é. E ora ta bira su prome entrevista como parlamentario, como miembro di Parlamento di Aruba. Tres ora y mei, Cas Ceremonial situa na Maria Christinastraat number uno. Nos ta presente pa trece cobertura riba e noticia aki. Nos ta felicita Edward Pieters djawo caba cu su funcion, funcion nobo. Ya caba e ta fractiemedewerker, pues e ta conseha e Otmar Oduber den parlamento como consehero y como tal awoki Otmar Oduber ta no ta bay keda fractiemedewerker tampoco. El a decidi cu ta sali full fi parlamento, ta keda lider politico pero no activamente den parlamento di Aruba. Pues ban mira kico lo bay pasa. Otmar no ta bay move por nada, algo tin. Ah, por nada Pero no nos, bai. nos ta bay haña sa na caminda. Dia que la bai, e dia e no ke bira dinosauro den politica. Laga mi scu, laga mi ripiti su palabranan pa bo sa. Mi no ke bira un dinosauro den politica. Despues. E ta minister. El a bin bek, e di mi, mi, mi ta haci loke mas mi por haci bon. Ta politica. No ta politica. Y awor ke ta bole bai. Tin biaha, e ta un diccionario. Cu ta su so ta comprende. Cu ta e so por comprende. Ke men ami no por comprende nada di su diccionario. Pero, por ehempel, wak, mi por tin un video na, no? Wak, mi por, wak, awor ku ta den bululu, wak pa mi e ko di, di Silvania. Silvania a, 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 segun e, nan ta bay mat'é. Anto, el a los un ko di biahe, paso e ta, bo mes sa, e ke pa, e ke pa, e ke pa, e ke, e ke pa ala Maduro, e ke pa e milicianan, milicianonan sali p'e. Militante nan ta kende? Miliciano. Sí. E ke pa e milicianonan sali p'e, esta e e sali defendé. Paso ta pa e grandinan ku ta kobra penshun, AOV, e kier. Bringa pa nan por haña un indexering. Indexering, pa nan indexá, ke men pa nan haña un oumento riba nan penshun. Parse ku e agenda politiko di Willemstad awor ta meskos ku di Oranjestad. Di penshun si no ta papia i oumento. Pero awor mi a bisa bo ku Pik Pisas tin mas voto ku, sorry, Javier Silvania tin mas voto ku Pik Pisas den ultimo elekshon, pero no sa e sifra eksakto no. Javier Silvania a haña 18264 voto. 18264. I Pik Pisas komo minister president, komo lider di partido a haña 11583. 11583. Ke men Su su miembro riba su lista, su colega Menfin, a haña um, algo mas ku shete, of al, casi 7000 voto mas ku ne. Ke men pa bo tin un bista eh, kon esaki ta. Laga mi bisa bo di Aruba e ori pa nos por compare ku Aruba. Na Aruba e vote gather e ultimo eleccion ta señora Evelyn Wever Croes. E ta e vote gather di Aruba y a mi bisa bo cuanto voto tin pa nos por hinke den perspectiva no. E tanta Eva tin 6474. 6474. Prácticamente esun a saca tres bia mas cu tanta Eva, cu ta e e e e Pali Silvania. Y e otro a saca casi dos bia. Dos bia mas cu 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 Tanchi. Cu Tanchi, pero pero e e esey ta guera cu tin Einan na Kòrsou. Einan na Kòrsou ke men na Aruba tambe wak si mi awe no ta djaweps pero ta un bon mi tira un throwback pa abo si. Ora kon Otmar tabata ministro el a bai el a bin el a el a bin bek bisa ke e ta bai hasi loke por hasi bon awor ta bolbe bai pa komersio atrobe so prome el a bai el a habi su luga container park pero Dor ku tin un guera na Kòrsou di ministro ku ku ken ku ko ku ken ta tin un ko bieu bia tambe bo haña el amo nan a manda mi video poko di anto mas mai ke den ko si ta den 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 foke ta bo tin buske. Awor awor bo ta pasando e asunto ei di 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 Boneiru ku nan Barco y busca pleito. Esei na Boneiru. Na Boneiru nan ta bisa barco y guera, nan ta bisa barco y busca pleito. Awel, tin un barco y busca pleito awo awo aki na Sabaneta tambe ta patruyando. Mira aki nan. Ke men, esaki ta e, ta kere patruyero di kustwacht mee no, di Marina Real di Hulanda. Ke men, nan ta tene nos, nos frontera y nos lamá sigur. No bai busca pleito cu nan, bai tira nan cu stichi, nada, pa nan no manda un raket riba bo. Ta masha na moda den e ultimo temponan aki. Tin un or mas diesocho minuut. Ta buscando bo video pa meia ora caba un bañe ke men. Ske Otmar me delete. E ta sábado bai pas'é, el a laga delete. E ke men no pasa video, nek biki. Ma bai, ma bin bek, ma bolbe sali, ma bolbe drenta. Boy today ta tin un kantika den era hopi aña pasá yama Drenta Sali. Den morea, papia aki bo ke. Otmar drenta politika, sali for politika. Ora drenta politika, ora sali for politika. Awor ta Edward Pieters drenta y Edward si a bis'é ami ta drenta pa sali. Ke men un drenta te paden, kompleto. Tres ora y mei, éxito Edward. Y nos tin hende ki den awor ki nos tin Mark Benson Dance y Jenny Ray Dirks. Ambo, Mark Benson smile so e. Ya, tin motibo. Smile, anto e, e, ora ku nan a drenta a bin mane un aroma hole masha dushi meda. Kua di boso hole bon asina? Jesus, bo ta puntra tambe. Mark, Mark. Mark, no? Pero komo bai ku bosnan? Bon, bon, bon. Kontento di ta si ku boso un rato. Komo sta bon? Tremendo, tremendo. Bon siman pa boso. E, bosnan ta. Mi ta caminda aki pasobra ta tin un actividad e e-conference, e-business conference. Djasabra bai hopi bon. Despues di un tremendo pusha, tur hende a sali contento y mas sabí. Sí, el a bai hopi bon, Speed. Un gran cantidad di persona den Renaissance Convention Center a pasa casi seis ora cu nos, cu hopi informacion, siñamento, movecion, nos a baila un tiki. Dus e tabata hopi nice, hopi hende a topa karna ku nan tin hopi tempu sin mira i sigur hopi hende a sali inspirá pa por sigui riba nan karera òf bin ku ideanan nobo tambe di negoshi. Nos a tin algun entrepreneur lokal hóben tambe ku ta hasiendo kosnan great den mundu di negoshi ku tambe ta riba stage. Dus asina nos a kombiná e talentonan di afó ku esunnan lokal. I satisfecho e kiko ku nan ki ta bisa bo ku Na Aruba falta. E konan aki falta e tipo di presentacion. Bo sa, esei Cada tabata. biaha ta bin ku hende nobo. Sí, bo sa, esei tabata hopi di e comentarionan. Hendenan ta ta ègt contento, hopi hende a bin pa gradisí. Na final mi hasta sinti mi manera un tiki celebrity, hendenan a bin saka potret ku mi, pero gradisí. A bin so Patrick. Gradisí ku ku danki. Dus hopi hende bin bisa danki, bo sa nos falta mas di eventonan asina. Um, y, y, y e ta gewoon algo positivo, un evento positivo riba un djasabra mainta. Hendenan ta bini hunto y, um, y sigur uh, satisfecho cu e, e, e turnout. Con boso team ta pick e hendenan internacional y local pa cada biaha tin un cos nobo y interesante pa trek y yena sala? Mane ta tur biaha, no ta cualkier sala, ta un conference center boso yena. Sí, sí. E ta un combinacion di un par di cos. Nos ta mira kico ta e topiconan cu ta trending na e momento ey. Ke men por ehèmpel den pasado tabata hopi por ehèmpel Facebook so, otro tópikonan tabata YouTube por ehèmpel òf Google. Entonces nos ta wak kiko ta trending den momento ei, un par di luna promé, pasobra e proseso ta dura un kuater, sinku luna promé ku e evento mes. Wak kiko ta trending, kiko hendenan ta hopi interesá den dje, anto a base di esei nos ta kuminsá buska speakersnan, wak otro seminarionan unda ku otro hendenan a papia, anto e kuminsá papia ku nan pa kombensé nan pa bin Aruba pasobra ku Tin biaha ta difícil pasobra cu nan ta heboek hopi adelantá. Y obviamente bo tin cu busca un combinacion entre hende cu tin hopi conocemento pero tambe hendenan cu por bende tambe. Entonces e ta un combinacion pasobra obviamente e ta keda un evento cu tin su gastonan halto. Dus bo mester di tickets pa cubri e gastonan a lo menos. Dus den e caso ey bo tin cu busca hendenan cu tog tin un tiki nomber tambe. Kombiná ku otronan tambe ku tin, no ku nan no tin konosementu, pero e ta un balans. Dus bo tin hendenan ku ta por ta super super konosí, pero ku tòg por ta e presentashon no ta manera ku bo a spera, i bo tin otronan ku ta super sabí, hopi konosementu, pero yu hende no ke bin wak nan pasobra nan no ta konosí. Dus e ta un kombinashon di krea un balanse. I na Aruba tambe tin hendenan asina, bon. Sí. Ke men eksitoso. Sigur ku sí, sigur ku sí. Ku ta presentá nan ideanan ku kisas ta eye opener pa hopi hende. Asina mes. Pero mientras tanto e trabou di Jenny Rey no a kaba pasobra e tin otro kos mas pa hasi pasobra dia dies. Na Aruba tin un evento e caminda cu tur hende cu ke hari mag yega. Con a bay? Hopi bon contento abo. Bo ta bay, bo bay largo. Bo bay largo, mi ta bay bek. No si, well e next big thing manera cu ya bo a menciona nos ta bay ta e ora pa djabierna dies di october nos ta bay tin e ora un anochi di hopi comedia. Di baile, e ta bai ta net riba un djabierna, dus e ta bai kai net bon. Net bon. I nos ta bai haña ora e komediante Marco, ku ta hopi konosí pa su personahe di La Bendecida. Mi no sa si bo ta konosí kuné, pero La Bendecida ta un un hende muhé ku ta gusta sugar daddies, no? Entonces e ta bin kuné, e ta hopi konosí, e ta bin ku show kompletamente Ami no ta nobo. gusta ora ku subi, pasobra ta duna hendenan mal idea. E ta siña hende muhénan kos malu. Ya, ya, ya. Dus si, dus e ta bai bin e ora cu un show completamente nobo. Na binti binti tres e tabata ta e ultimo y e tabata sold out. Anto e biaha aki no ta bai ta ningun diferente. Dus e biaha aki tambe nos ta bin pa anunciele, pero e ta bai yendo manera pan cayente. Tur cos, mi si mi no ta hera e mesanan ta. Si, ta manera pa aresta por ta un dies mesanan y mas. Dus mesanan mi ta kere cu pa mayan of djaranson e mesanan lo ta sold out. Y ta e mesun conference Mes un conference room, correctamente, si. Y ta bay ta un combinacion di musica, baile cu comedia. Nos ta bay tin DJsnan y nos ta bay tin tambe loke ta e DJ Golden, DJ Andrew Mix y nos ta bay tin Rumba Caribeña live cu ta bay ta tambe anochi aki. Hopi bon. Anto mi a comprende ta bay ta na Corsou y ta bin Ruba tambe dia dies. Si, corecto. Dus evento na Corsou lo ta djaweps dia nuebe. Y Marco ora lo ta biahando yegando Aruba djabièrnè mainta. Lo bishita algun media tambe pa asina e por hasi presentashon anochi. E expectativa ta grandi na Kòrsou. Na Kòrsou e tin seis aña sin tabata einan. Dus awoki ta hopi mas popular. Djesun miyon hende riba riba social media. Y e ta gewoon hopi pret, hopi pret. Bo ta hari fe komienso te final. Nos nos ta mira un kantidat grandi di e kolonia latino ta interesá, pero nos ta mira hopi lokal tambe ku ta sigui riba retnan sosial. Tambe esunnan ku no konosé, ku no sa di dje, por bai Google awoki, bus wak su konan i kumpra nan tickets pa pa bin gosa. Djis pa duna un ehèmpel Sa esaki ta un show nobo. Djis un ehèmpel kon grandi gai ki ta. Aña pasá ora ku e pelíkula nobo di Will Smith a sali, Bad Boys, Nan a contrata Marco pa traha un video viral pa e comunidad latino tambe bay wak e film. Dus e guy ta super big. E ta echt un un placer cu nos por tene na Aruba. E ta di Venezuela, no? E ta di Venezuela, Biba na Merca? Biba na Merca, correcto. Y e falta ainda p'e aña aki ongeveer binti ciudad den su tour. Despues di Aruba e tin un par di ciudad mas den Latinoamerica. Y despues e ta bayendo Europa, como dies diferente fecha na Europa, e ta caba bek na Miami. Dus nos ta hopi contento. Aña pasa nos no a logra haña fecha. Dus nos no sa ki dia trobe lo bay haña fecha pa mira Marco na Aruba. Ate esun di esun di Will Smith ei? Correcto, correcto. Y y y e guy ki tin un team su tras? Si, si, si. Ta full un ekipo di produccion, e tin su manager. Nan ta biniendo Aruba cu cinco persona. Tecniconan ta biniendo for di Costa Rica. Dus ta diferente personanan ta biahando for di diferente pais pa pa topa na Kòrsou promé pa ehekutá e show den World Trade Center i despues Aruba. Dus e ta un espektákulo grandi. Biaha pasá na Aruba tabata djadumingu, dus nos no a rèke. Pero e e e biaha aki sí nos por bai te lat ku ku ambiente. Dus e ta bai transformá den for di komedia nos ta bai hala stul I nos ta bai gosa ku ku músika, ku banda, DJ's. Ta bira un anochi masha gezellig mes den Renaissance. I manera nos bisa nos a falta manera dies mesa mas pa sold out. Hopi hende ta purbando di sera mesa ku ocho hende, kual ta un tiki difísil, kual nos a hasi un eksepshon pa e último dies mesanan aki si bo ta kuatro hende tambe nos por bende bo un mitá mesa i ora bo ta kompartí e mesa ku un persona mas. Dus P'e ultimo diesnan aki nos ta bai hasi eksepshon pues ku si bo ta kuatro hende tambe bo por haña bo mesa. Kuater, kuantu aña aki tin? Marco, segun mi e ta e ta un late thirties. Ah, late si. thirties, si, Ok, si, si, ok. si. Jenny-Rey, uno por haya ticket? Bon, pa loke ta mesa nos tin un number kaminda nan por kontakt. E e number ta mar. Si, 564 8723. 564 8723. E nan ta atende bo pa e mesanan. I pa loke ta e ticketnan, e ora por kumpra nan na Espiga de Oro Ponton i por kumpra nan na Superfood. Esakinan awor aki ta na shen florin. Nos ta menshoná tambe ku e dia ei porta lo habri ocho ora i mei. Dus pa bo yega trempan. Pasobra e parti general, ku ta esun di shen florin, tin gewoon stulnan independiente. Dus ora bo yega, e stul ku bo haña, esei ta bira di bo. Dus lo mihó ta pa bo yega trempan, pa bo sèt e stulnan ku bo kier, na e banda ku bo kier, ta un lugá habrí. Anto pa loke ta e mesanan, mi a keda sin menshoná ku e mesanan awor aki esun di, bo tin un di 180 florin, esaki ta inkluí dos bòter di prosecco, i bo tin esun di 150 florin. Ya. Awor kua bo ta wak? Esun na Kòrsou o esun na Aruba? Marco, bo pone un stoel p'e? E tin ku keda na Aruba pa sigui ke promoshon. Esun di Aruba, esun di Aruba. Oké, bon, esun di Aruba. Awel, éksito e ora. Sí, no, sigur. Nos ke ègt invitá tur hende. E ta bai bira ègt un anochi hopi dushi mes den Renaissance ku ku hopi ambiente. Un show inkreibel. Dos aña e tin sin presentá na Aruba. Ke men hopi hende ke wak bin hari. I bo mesa e lugá ta tin su kapasidat ke men nos ke invitá tur hende pa sali, no warda te último momento, kumpra bo karchi, e porta ta habri pa ocho ora i mei, bin trempan pasobra esun general ta si abo yega trempan bo por haña un lugá hopi hopi dilanti. Ki ora e fiesta kumsa? Bon, mi ta kere ku e parti di bailamento lo bai kumisa pro e ta promé Dos ora e show ta? E ba e show di Marco mes ta mas o menos un ora i mei. Pasobra ta one man show, esta basta basta fuerte. Pero lo bai tin músika promé. Mei mei Marco y lo cera cu musica. Hopi bon. Asina mes. Nos ta kente piek nan prome. Asina mes. Awel, éxito cu boso evento dia dies djabièrnè awor. Shownan tene ki lubida happy hour djabièrnè awor. Ke men happy hour lo start cu harimento y caba den un ambiente total. Asina mes. Bai poco a poco. Danki. Y Mark no bai laga mira un man su so ora bo invité, no? Sí. Bon, ta medio rabiao eh. Sí. Laga mi yega den bashi. Den bashi. Pero éxito. A bira un ora mas 30 minuut. Na no solamente Marco fin di siman aki, pero awe na Ministerio di Husticia tambe ta tin harimento trempan. Ata. Awe Jandino Asporaat. E Marco hulandes. Esaki ta e Marco di Aruba, di Aruba di Kòrsou, no? Di Kòrsou e ta. Kòrsou na Hulanda. Jandino Asporaat awe ta di bishita na e main pres di Aruba, Arthur Dowers. Mei men main pres pasobra den fin di siman nos a los un noticia aki cu el a bira e nan a pasa e cartera di Baba Herdé di energia nan a pas'e bou Dowers. Pero ora mi bai check nan di cu mi no, pero no ta esey so Patrick. Dowers no a tur cos. El a haña tambe e cartera di of e departamento di censo, Sharin Luidens, cu eigenlijk ta cay resulta bou di minister president. Nan a pas'é bou di Arthur Dowers y DRH di señora Lares, Omaira Lares, cu normalmente tambe ta resulta bou di Minpres. Tambe nan a pasa pa Arthur Dowers, ke men el a haña un, e tin un super ministerie. E tin husticia, e tin integracion, pues Dimas, etcetera, transporte, dus e tin loke ta Arubus, DTP, etcetera. Y awoki tambe energia, ke men utilities, RDA, Compania Arubano di Petroleo, tur ta resorta bou di e minister aki, Arthur Dowers. Kiko keda serka Baba anto? Baba ta poco, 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 poco birando minister zonder portefeuille. No, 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 pero tey, pero... No, pero e tin, e tin infrastructura. Nan a Dus bisa loke ta nos DOW, caba cu, DIP, tur ta cay nan a bou bisa di. nos caba cu tin, tin, tin um, pa nos um, contact, um, e contacte, paso e tin, e hende, su hendenan app mi wete cu mi manda e preguntanan pasobra nan di cu mi bo ta buscando baba, mi bai a baba. Pari luna. Bon, mi a manda un app, bueno, awor mi ta wardando riba dje pa. Pero ene ku mi manda konan awor e pa kasualidat ke mi mi ta wardando riba dje pa pa papia kuné nos nos trese aki den no paso por ta si e data strob'e subi trapi nos ta karga paso dje pisa bo no ta baba ke mi nos por karga bo trese bo ariba sin problema pero tin mas kos shownan tende na Mangulo Halto na Mangel Halto ta tin un fiesta nan no invita Serlimar. Pasobra si nan a invitá Selimar, e lugar a keda limpi. Pero aparentemente tampoko hochi riba dos pia a bai disfrutá dushi bou di e mata, nan a kohe stulnan, nan a baña, nan a kima dushi den bikini ku zwembruk. Anto ora ku nan a kaba ku sol a baha nan di awor ta skur, awor nos por hui. Anto nan a bai laga tur e sushedat atras. Awel, tin hendenan grabá. Nos a pidi nan enkaresidamente ku boso bai piki boso konan, pasobra si no, nos ta bai pasa E videonan, e videonan di esnan ku a bin bebe na grandi, aparentemente nan a lubida ku nan a bai ku yen di kaha di koi bebe, ku ku yen Nan a bai laga un kos. regalo pa Michelle Henriquez atras. Nan a bai laga un regalo. I ke men nan no a invita Michelle Henriquez di Seli di Selimar bin sinti bou, ni nos amigo Michael Raymond tampoco No nan ta a invita na yama fiesta. pa un bari i nan. Ke men tin un situacion ki nan poco mahos i anto e fundacion Mangel Halto ta disgusta. E fundacion Spaans Lagoen. Nan ta rabia i nan a manda bisa caba miho bo bin boso bin pikie pasobra nos tin grabacion di e rotzooi cu boso a laga atras. Ya? No ta bunita loke bo stan a haci. Ke men Un ta manera. Apart di esei, Dios sa cuando un bai lamá caba cu e biento fuerte. Pero laga nos bai sigui cu otro conan tambe cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Ey, na Bani Superfood tambe mi tin un par di dia ta bisa pa por fabor basha poco asfalt. Ey, e con ta costa bo nada. Por ta cuanto meter tin nan? Cinco meter pa tres meter, diescinco meter di asfalt. Ya cu E e nan no ke manda hende basha e koi, mi ta pidi e team tapa buraco, boso pasa basha koi nan pa mi. Basha e koi pasobra bosnan ta activo, tira un ko di asfalt e nan nan, pasa e e e strowal riba dje y haci e nechi. Bo ta mira con turistanan ta cruza cu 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 ko, poco dia ey tabata cu cu rolstoel, e ta incomodo shon. Bo sa cuanto hende ta pasa nan tur dia, ki ora mi pasa mi tin cu stop pa laga hende pasa, cruza. Y poco dia ta rolstoel. E ta incomodo pa por pasa riba e pida ey, pasobra e ta mane santo incomodo cu piedra. Basha un tiki asfalto. E no ta pa auto, e ta pa hende cruza di un banda pa otro. Por fabor, bo ta mira con e manera aki, zuiver zuiver, cumpliendo cu trafico, ta bafa su bicicleta, pero esey ta ok, pero Mane e e e e pareha ki turista ku nan yu den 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 rolstoel, den Strol. Den strol. E e ta fastioso. P'esei nos ta pidi pa tira un tiki asfalt shownan. Mi ta kere ku nos amigunan ya ku aparentemente esnan kuminsá hasié no por hasié òf Superfood mes tira poko asfalt, bo por kumpra sako di asfalt. Asfalt friu nan ta yam'é. Bo ta laga nan bash'é einan òf nos amigunan riba e trùk Oraño, carga di asfalt, mi ta kere koki ta trabou di mei ora, bo sa dale koki y bo sa haci hopi hende feliz ora cu boso basha e pida piso aki. Ke ben tira un bista nan, fix cos mas lihe cu ta posibel. Awe haci aña Boy Nicolas! Awe mi ta bay San Nicolas atrobe pasobra awe mi ta bay come pida bolo cerca mi amigo Boy Nicolas. Benedicto Boy Nicolas Ta di fiesta awe shownan. E ta di fiesta anto nos tin cu felicite paso apart cu e ta di fiesta e ta un fiel oyente tambe di Enfoke. Mi corda aña pasa el haci fiesta, mi ta corda el haci cuanto? El haci cuanto aña be? 86 aña. Di el haci 85 el a pone un fiesta di 24 ora cu Enfoke etcetera. Cos completo. Nos ta felicitao mi amigo, desea un bon siman, hopi aña mas di bida, hopi salud. Pasobra bo ta bon bon na tinu i bo ta huntu fuertemente ku bo famia. I mi ta kòrda kiko el a bisa bia pasá. E ta tin tantu yu, anto. Yu aden, yu afó. Yu afó tambe. Faney ta Remy, Remy ta yu djafó. Yu djafó. Pasobra Remy Faney ta yu di Maria Cristina. Den felis memoria. Ke men e ta tin yu ku Maria Cristina, ku ta ta biba pariba di Kampion. Pa bo tin un bista. Ke men Remy mi tin un tiki di bo historia, no? Pa bo tin un bista mas o menos. Pero pabien. Enjoy hopi awe, amigo. Un brasa fuerte. I kualke ora nos lo pasa seka bo i banda. Pero nos tin bishita trope seka nos kita. Pascal? Nos tin bishita. Contami di e bishita aki. Mi sa dje. Ko bai? Kon ta bayendo? Bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai? Patrick Speed, un placer pa ta ei ku boso awe tardi prome biaha. No, di dos biaha. Prome ta ta pariba. Pariba nan e otro. Aha. Kiko bo tin pa nos awe? Awe nos a bin pa comparti un evento hopi hopi leuk ku nos tin mañan celebrando Taco Bell globalmente ta celebra mañan Dia Nacional di Taco. Kon por laga? Dos dia nos ta bai celebra, Dos no? dia nos ta bai celebra. Un dia ta Taco Taco International Day y dos dia bo stan tey cu cona special. Ta manda un yapa. Asina mes. Shete dia ocho. Shete y ocho di october, des mañan djamars y djaranson nos tin Taco Day na Taco Bell na tur Taco Bell Kini Kini, Santa Cruz, Palm Beach y Sasaki, unda cu tur Taco Bell fans por disfruta di e Crunchy Beef Taco pa solamente dos florin. Dos florin, anto bo tin, si bo ke mas, bo por Si haya bo hasta kier un ñapa mas, tambe. bo por haya mas. Um, tambe nos tin e special di seis taco pa solamente dies florin. Ke men aki nan bo ta haya adicional un otro taco. Esonan ku tin hopi hamber ku bo ke treat, bo ke bo ke bo ke hiba pa bo suegra, pa bo famia, pa bo yunan, pa bo klas, pa bo trabou. Nos tin un special pa tur hende. Ke men apart ku ta Taco Tuesday mañan ta International Taco Day. Anto bo ta bai haya taconan crunchy beef taco pa dos florin, anto bo cumpra seis, bo ta yena Na dies dies. florin. Ke men mas ganga e no por ta. Awo en caba mañan e ta sigui Djaranson. Djaranson tambe dia ocho. Djaranson tambe. Awel. Y mañan nos tin algun tiki special na nos tienda di Sasaki. Unda ku empesando for di seis or di atardi nos lo tin entertainment, pero e ta bai bira un talent showcase. Unda ku nos a habri registrashon pa hobennan ku ku tin talento di kanto, di baile, di rap, di di musika, toka instrument. Dus eseinan ta bai ta nos nos entretenimento mañan kuminsando seis or na Sasaki i nos ta kulminá ku nos Soca Monarchs hubenil i infantil tambe pa pa duna un bunita show na nos na nos Fanaticonan di di Taco Bell mañan. Shownan mañan ta un dia grandi, International Taco Day, el a cay ariba un Taco Tuesday y cora bon cu Taco Bell ta e fast food di mas barato esun di mas dushi, anto grandi y chikito ta gust'é. Ke men mañan ta un dia grandi, nan ta bay ta activo, ya caba ta promoviendo pa asina abo no hera bo taco mañan. Paso Nan ta wardando bos ki dia bo sa abri San Nicolas, no? Nos ta, ya, tambe pendiente, pendiente, e ta bin. Nos ta habri mañan desde djesunor di mainta te ku djesosor djanochi, dus bo tin full dia pa disfruta di crunchy taco pa solamente dos florin. I si bo tin gana ainda pa djaranson, trese bo hendenan djaranson tambe. Trese bo hendenan djaranson, pasobra ta dos dia di ganga ariba e beef taco, crunchy beef taco ku ta bai na dos florin. Anto bo cumpra seis en ta bira diesdos, e ta bira dies. Kimen bo ta haya un free tambe apart cu prijs ta special, ta dos dia so di epic deals cu tin di relaciona cu International Taco Day y ta dia shete esta mañan y dia ocho tambe bo por Cumpr'é tambe pasobra nan ta bay celebr'é dos dia largo aki na Aruba. Y bin disfruta di nos hobennan. I mean. Seis or djatardi. Esey ta algo hopi special cu pa prome biaha nos ta haci Tin premio, tambe. tin premio, tin premio? Nos tin premio Tin tambe. premio. Ke men bin, si bo tin talento, abo como hoben, bin mañan Dia Internacional di Taco, pa bo bin seis or djatardi, bin canta poco, mustra nos e, bon, e talento cu bo tin, e talento cu bo tin. Y y y atardi anochi lo cera cu cantantenan hubenil di soca. Pa bo sa. Masha masha danki. Bai poco poco, exito mañan, pasenshi y y mañan ta bai ta un dia Taco. Hopi bon mes. Y nos ta nos ta warda boso tur dos na Sasaki mañan seis or. Nos ta yega. Pa come dushi taco cerca nos. Nos ta pasa, sigur Nos ta sigur. pasa, sigur sigur. Ami ta gusta esun. Manera bolo Y preto net na bruid. y net e crunchy mi ta gusta. Si, e ta bon, ta bon. Net e crunchy mi ta gusta pasobra e ta crack asina ki dushi den bo boca pa ta da. Mi ta gusta esun di mi ta gusta esun di cani mulá. Juist. Sabroso. Y mi ta e tin un saco chikito di pica tambe no. Bo ta Bo ta dreché. Bo ta dreché bashi riba dje completo cu ta. Completo. Esey ta informacion cu nos tin di Taco Bell. Tambe shownan mi kier a bisa bo cu Bani India Rock tambe ta parti parti sushi. India Rock tambe riba e caminda ba e Den e area di India Rock. E hendenan bai ni Hooiberg, bo ta lora bai nort, bo ta haya masha hopi sushi benta e bounan, hinka hendenan no tin escrúpulo. Mira kon, mira kon nan ta dump sushi den e area aki. Anto habitantenan ku kurason pa e pais aki ta mira e konnan aki i ta manda nos pa man wak. Segun e poko dia nan hasi limpi kaba, pero atrobe nan ta bole tira sushi. No tin respet mas pa loke ta e e e. E kosnan aki ku ta hisa benta sushi unda ku ta kosando un mahos bista pa nos isla. Nan spera ku awoki nan bolbe hasi limpi trobe. Tambe banda di e dam di Rooi Afó, no? Tambe nan benta material. Nan bisa banda di dam di Rooi Afó. E nada to? Si banda di dam di Rooi Afó tambe tin sushinan di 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 Material di construccion. Si, nan a hisa bente bou mes, gewoon kan caminda manera nada un pasa. Esei nan ki no tin, no tin respet mas pa um, pa ningun pa ningun hende ke men nan ta gewoon basha kon nan aki nan ta gewoon bai ku shovel ko den baki nan ta wak rond den skuridat hisa benta pura pura ta inkreibel e tipo di hendenan aki hopi hopi sinbergwensa nan ta. Esei ta e kantidat di sushedat, materialnan ku nan ta bende, benta den área di e dam di Rooi Afó. I mi ta spera ku nan por tok pa kendenan aki pa pone nan bai piki tur bèk. Avisá polis pa pone piki tur bèk. Aruba tambe den Luxemburgstraat, wak pas'e ora? Luxemburgstraat tambe tin un masha hopi sushi. Esei tambe nan yas'é limpi kaba, pasobra pas'é mas ku un biaha. Pero asina mes, poko di hasta meimei kaminda nan a bende sushi no. Meimei kaminda nan a bent'é ke mi auto mester hala pa pasa. Asina sin respet hende ta. Anto awo atrobe nan a bolbe tira sushi den Luxemburgstraat. Anto e habitantenan ta rabiá, disgustá, ke nan bo bai un bista kompleto kuantu sushi. Sushi di foyo, stul di auto, palo. Esaki ta Aruba no. Esaki ta nos hendenan ku ta biba na Aruba. Hm? Bo ta kere ta bonita? Wak kos aki. Ful e kaya bai abou, nan ta tira sushi. Hende sin bèrgwensa. Boso nan no tin un konsensia, boso no tin kurason pa bos ta kana tira sushi asina. Oh, bo sa no. Ta inkreibel ku bosnan. Nan mester topa ku boso, kita outo fi boso. Anto hib'é daltra, crash e outo. Anto e ora ei nunka mas bo ta na pia, bo tin ku bai kana ku bo sushi riba bo lomba pa bo bent'é. Roba y bente afo. Cosa que bo ta kere cu ta normal. Bo por susha bo pais di un forma asina aki. Tampoco porco tin ta biba aki riba no. Awor na playa nos tin un par di dia ta trece dilanti cu tin un tin un adicto psiquiatrico ta cana rond den playa. Tur hende ta mire, tur hende sa di dje. Polis, polis sa di dje, instancianan mester por sa di dje. Nan ta mir'é den notisia, tin proses verbal tras di dje, mutatie na kandidat, el a sende lugá na kandela, el a hasi esei, el a hasi esei, i e ta sigui terorisá hende ki banda, pero niun hende no por hasi nada. Mi ta bisa boso trobe, baka ta bai hoga, anto e ora ta lat. Wak kiko el a hasi wikènt aki? Benta sushi, howon zwai kop, benta riba kaminda, howon asina aki, howon asina aki, anto no tin manera pa e hende, e gai aki ko mi ta bisa boso atrobe, e gai aki ta bai pompa un hende. Robes. Of robes, of ta pompa un hende ku su lokura, anto despues, despues baka hoga. Ora mi ke men ku baka hoga ta pasobra víktimanan ta bai kai pa motibu di e persona aki. I bosnan sa di dje, boso sa ki tipo di hende ta, boso sa kiko mester hasi kuné i ningun hende ta hasi nada kuné. Patrick Pascal koy un bat di beisbòl, dal un palo bat di beisbòl. Manke, Patrick Pascal ta bai será mesora. Bui na su man, bai yun'é. Pero e si ta terorisá tur hende, anto abo tin ku play loko, Pascal. Bo tin ku bisa, no, mi ta loko. Mi tambe ta loko. Mi tambe ta dal beis, mi tambe ta psikiatriko, mi problema. Anto e ora bo por kanda rònt, hasi ròtzooi manera bo ke. Benta sushi, zwai, sende un lugá na kandela. Terorisá henter un área, stroba hende anochi, kada bia mester yama polis. Anyhow, ta bai anto, asina nos tin ku biba. Anto mi ta puntra mi mes pakiko tur hende ta bai studia afó. No, nan ta studia, nan ta traha ku adikto, traha ku hende ku tin problema, problemanan sosial, nos por handle e. Bon, esaki tin mas ku un aña ta kanda rònt di afó nan, te ainda nan por ni buska su drechi. Bo sa unda ta? Awor di polis, kaminda e generator di polis a ta, e generator, awor ta e bou ta, den e kura patras. Bo sa bai su derechi. I awor ke mas ta biniendo serka tambe, pasobra pa nan e ta un lugar den fresco, den skur, pa nan por huma nan kos. Tur hende ta wak, pero esnan ku mester aktua no ta mir'é. Nan ta sera wowo. Ora pasa Wilhelmina sa bai abou, nan ta sera nan wowo bai abou. Nan ta sera nan wowo, pasa bai abou, ke nan sa kiko a pasa, nan ta mira nada. Pero laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Nos tin nos amigunan di Feria di Colombia ta saka nos, rumannan. Sí, Feria di Colombia ta saka nos pasobra nan tin e promé siman na Aruba. Sí, i nan ta aki pasobra nan a bin konta nos kon e promé siman a bai. Como les fue la primera semana con el evento en el Club Chino, allá cerca de Superfood, y donde uno puede caminar tranquilo en un aire acondicionado. Y una explicación amplia también les dan, ustedes les dan. Exactamente, bueno, muy buenas tardes, eh, gracias por la invitación. Eh, nada, eh, la primera semana espectacular, muy bien, gracias a Dios, afortunadamente, mucha recepción de las personas. Un par de detalles por aclarar, recuerden que como bien lo dices, estamos ahí en el Club Chino, ahí abajito de Superfood, de 10 de mainta para 10 de anoche, non-stop. Nosotros no descansamos, todas las 12 horas estamos atendiendo ahí. Aclararles que como el tema del aire acondicionado es un recinto muy bien dotado y con el tema del aire acondicionado, por el concepto de mantener el frío, las puertas permanecen cerradas, pero no significa que tengamos cerrado, no, ahí estamos atendiendo, pero es para que ustedes lleguen, abren la puerta derecha y ahí pueden ingresar con toda tranquilidad. Pistas para que sepa que ya estamos ahí, que de pronto si se les olvida el horario que es de 10 a 10, si ven una camioneta o un carro parqueado dentro de la cancha, ahí estamos. Entre también. Si ven dos muñecos de Colombia que están en la parte exterior contra Ahí. la reja, ahí nos van a encontrar esos dos muñecos que acabaron de ver. Ahí estamos abiertos. Entonces, para que entonces sepan que no porque la puerta está cerrada significa que no estamos, sino que simplemente por mantener el clima, por mantener el frío en el lugar, el fresco, está cerrada la puerta. Entonces ahí nos van a encontrar. Vaya aclaración, aprovechamos el espacio para esto. Desafortunadamente les pedimos disculpas como nosotros somos extranjeros. El tema del acceso al tema financiero aquí con el tema bancario es muy, muy complejo. Entonces, por lo tanto, no tenemos servicio de swipe porque es muy complicado acceder a abrir una cuenta para el tema del Carchi. Entonces, con el servicio de swipe no tenemos, únicamente estamos manejando el tema del cash. Entonces, para que pues también lo tengan, porque hay personas que les ha tocado salir, devolverse, entonces a veces de pronto el bancomático del banco de nosotros queda un poquito lejos, entonces para que sepan, para que vayan de una vez con el efectivo, para que vayan y conozcan todo lo que tenemos para ustedes. Súper. Y cuéntenos, señorita, ¿en qué puede explicar usted a la gente hoy? Bueno, gracias por la invitación. Hoy tenemos una muy grata invitación para ustedes porque es la primera vez que traemos un servicio especializado en fisioterapia, en el cual vamos a tener unas terapias de 45 minutos para todas las personas que tengan dolor de espalda, espasmos musculares, ciática, que tengamos un lumbago. Entonces, esta es una gran invitación porque es un servicio totalmente nuevo que tenemos, en el cual tenemos en el área de la salud. En el área de la salud manejamos dos intervenciones, en el cual también encontramos la iridología, que es un servicio en el cual a través del iris vamos a ver reflejados todas las partes del cuerpo. Entonces es un examen que no es no invasivo, entonces los invitamos para que vengan y nos visiten. Estamos los dos en la parte del área de la salud, esperándolos para ofrecerles el mejor servicio. Recuerden que estamos de 10 de la mañana a 10 de la noche. Los invitamos porque tenemos una gran variedad de productos adicional de estos servicios de salud. Manejamos también las almohadas ortopédicas, que son ideales para que tengamos un buen descanso. Es muy importante porque en realidad del descanso depende muchas enfermedades. Si no dormimos bien, entonces vamos a tener muchas enfermedades. Entonces los invitamos para que se lleven la almohada ortopédica. Adicional también vendemos las fajas. Tenemos unas fajas colombianas que son muy buenas, indispensables para corregir la postura, para cuando trabajamos todo el tiempo de pie. Entonces los invitamos también para que se lleven su faja. Son fajas colombianas hechas en látex. También tenemos un stand que es muy bello. Para nosotras las mujeres es ideal porque vamos a llegar a antojarnos de todo porque es la joyería donde encontramos accesorios muy lindos, aretes, pulseras, todo lo que necesitamos las mujeres, de lo cual nos antojamos muchísimo. Entonces, tan pronto entren, van a encontrar el stand de la joyería esperándolos. Y cosméticos también, un stand pensado en las mujeres. Entonces los esperamos. Recuerden que deben llevar efectivo. Les pedimos disculpas por no tener el servicio de tarjeta. Así que agéndese, llévese su efectivo, visítenos de 10 de la mañana a 10 de la noche. Tenemos unos servicios espectaculares. eh, para ofrecerles. Eh, los esperamos para que ustedes nos visiten, para que ustedes también, eh, para atenderlos si ustedes necesitan, yo sé que ustedes trabajan todo el tiempo sentados, entonces los esperamos para que se hagan una buena sesión de terapia, si de repente tienen algún eh, problema en la espalda. Normalmente los espasmos musculares se acumulan mucho por las posturas. Aquí en Aruba manejamos muchas actividades y ocupaciones que requieren movimientos repetitivos, que eso va a repercutir en nuestro, en nuestro sistema osteomuscular y tenemos muchas alteraciones. Entonces estas terapias son muy buenas para que aprovechemos, agendemos y nos visiten. Recuerden de 10 de la mañana a 10 de la noche. Ya. Y los precios son especiales. ¿Usted trajo algo especial hoy otra vez? Así, volvemos a hacerles eh, reiteración. Esto ha tenido un boom espectacular. Bueno, la gente aquí en Aruba se dio cuenta el año pasado las maravillas que hace esto, no solamente en cuestión de la practicidad, sino hay que mirar otros factores como el tema ambiental, el cambio climático, el tema del agua. Este es un elemento que se llama AutoShield, es un elemento que porcelaniza el carro. El porcelanizado es una tapa de protección que se le brinda a cualquier automotor, a un carro, a un yate, a un barco, a una moto. Esto se le aplica simplemente, se le rocea apenas unas goticas nomás, no necesitamos aplicarle mucho. Eh, se utilizan dos toallitas, una que esté humedecida con un poquito de agua, una que esté totalmente seca y se le da una fácil aplicación. Esto lava el carro primero, sin utilizar agua, sin utilizar jabón, sin utilizar champú. Cuando se le pasa la toalla seca, eh, le da polish al carro, le hace la pulitura completa, sin máquinas, sin cremas, sin siliconas, sin nada petroquímico. Y lo tercero, le crea esa tapa de protección. Con esa tapa de protección, el carro solamente tenemos que lavarlo por ahí cada dos o tres semanas. No hay que andarlo lavando semanalmente, dos veces a la semana. Le deja una película antiadherente sobre todas las superficies que no se le pega ni polvo, tierra, grasa, arena, salitre. Eh, nos ayuda a que el agua deslice con más eficacia, desempaña más efectivamente los virus, los desengrasa completamente, le ayuda a remover lo amarillento que le sale a las eh, unidades de luz, a los faros, para que se recupere luminosidad para los rines, las partes oscuras, las partes cromadas. Y pues tenemos una especial, así no solamente con esto, sino con todos los productos. Eh, las personas que ya han podido acudir se han dado cuenta que los precios están de locura. Eh, estamos buscando con urgencia servicios médicos para los precios porque se cayeron al piso y se dieron re duro. Entonces, la invitación para que vayan y pues conozcan y se den cuenta que, que realmente es un remate con precios de, de, locura y con productos de excelentísima calidad que tenemos allá. La invitación, como le dicen allá, para que ustedes también asistan, prueben las terapias. Eh, no les vamos, en el único sitio donde se cobra por mirar es en el cine. Nosotros no cobramos por mirar. La idea es que ustedes van a asistir, no van a encontrar algo colgado en un anaquel, después llegar a mirar cómo funciona. No. En cada uno de los stands encuentran un profesional en la materia que les va a dar una explicación bastante amplia y completa sobre cada uno de los productos. Por si tienen alguna duda, alguna inquietud, de pronto van a querer hacer algún tipo de modificación. Eh, no, quiero saber cómo funciona esto, no sirve para esto, para esto sí, para esto no. Estará la persona que adecuadamente les va a mostrar paso a paso qué vamos a poder mejorar con eso, qué vamos a poder utilizar, qué sí, qué no, para que pues se lleven una explicación adecuada y completa. Vamos a encontrar en diferentes ámbitos productos de salud, hogar, belleza, eh, productos de cocina, productos artesanales, herramientas, productos para los vehículos, tecnología. Vamos a encontrar, por ejemplo, no están totalmente exhibidas, pero vamos a encontrar nuevamente las hamacas, que son eh, piezas de artesanía telar colombiana y están por debajo del 50% de descuento. Entonces vamos a encontrar eh, diferentes cositas. Vamos a tener ahorita a Jaime que nos va a hablar del tema de la cocina, instrumentos musicales de la mejor calidad de colombiana que vienen directamente desde Bucaramanga, productos para la cocina como para pelar, para rayar, picar, para el ajo, eh, purificadores de agua para que tomemos agua aún más purificada de la que gozamos aquí en, en Aruba. Eh, y un sinfín de sorpresas más que van a encontrar para niños desde 2 hasta los 99 años. Entonces, para que se acerque, porque... 2 hasta 99. Hasta 99 años, porque es de todo para todos. Yo creo que mi colega Carlos Ciedala pasó por allá, porque hoy llegó hoy con una faja puesta, entonces, es para mantenerse en forma. Lo que pasa es que eso tiene doble función. No solamente es para mantenerse en forma, de pronto verse un poquito mejor, más vanidoso, sino es un corrector de postura para la espalda. Entonces también por el, se mezcla el tema de la vanidad con el tema de la salud. Entonces hay muchos de los productos que son multipropósito. Bueno, será por eso él lo compró, porque anda en mala posición, entonces ahora tiene que aguantarse bien de pie. Pero usted trajo hoy también una persona, porque usted viene muchas cosas de, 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 de pa' cocina. Sí, señor, tenemos bastante cosas para cocina. Eh, algo que toca hacerles énfasis, que los dijimos hace la semana pasada, no dejen todo para lo último. Ya se dieron cuenta el año pasado, por eso este remate que estamos haciendo ahorita, y hay productos que ya van a la mitad. El tema de los carros va por la mitad ya. Entonces, y por ejemplo, los hornos que trae Jaime, los hornos son unos asadores especiales que nos va a explicar él, van más de, quedan aún menos de la mitad del stock que se trajo. Cuéntenos, señor. Hola, ¿cómo estás, Steve? Bien. Mire, mi gente de Aruba, ustedes son gente muy linda y los esperamos allá en el Club Chino. Acuérdense que quedan pocos días, de 10 a 10, abiertos muy cordialmente, los vamos a recibir. Y sobre todo, se llama Sport Remate porque tenemos unos precios de locura, hasta el 50% por debajo de su precio. Los barriles ahumadores que están en auge en todo el mundo. Con, e, sí, con ellos tenemos varios tamaños. Ya hay unos ítems que se me han agotado, pero no se queden sin su, sin su, sin su horno, sin su barril ahumador. ¿Eso se tenemos, pone, por ejemplo, ¿se pone carbón? Es, ahí? sí, se usan con carbón, con leña para ahumar. Ajá. El chicharrón crocante ese que se encuentra en los grandes rodizos se elabora ahora con esos barriles en cuestión de, en cuestión de horas, de minutos. Tremendo. Cierto, es tremendo. Asimismo, las carnes, los vegetales, delicioso. Son en acero inoxidable, 410 antiácido, cuentan con las mejores características y cualidades de salud. Esto, por esos barriles, fácil de utilizar. Ahí tenemos esos modem para conseguir varios canales de televisión de una manera que solamente con el tener internet en la casa se tienen perfectamente herramientas. Miren nuestros muñequitos a la entrada ahí en el Club Chino. Pasen cuando los vean que está abierto. Aire acondicionado. Recuerden, lleven efectivo porque no hemos podido lograr obtener el swipe, pero entonces pueden hacerlo. Nuestros sartenes de roca volcánica. Es muy bueno los sartenes. ¿Por qué? Porque los sartenes, primero que todo, vamos a reemplazar, por ejemplo, el material teflón, que es tan dañino, y podemos cocinar además sin grasa, sin aceite. Son unos sartenes fabulosos. Quedan ya también por mitad de inventario estamos porque el precio está rebajadísimo. Y si usted va, también se compra los sartenes y se le da un obsequio. Aparte de eso, tenemos, miren, miren la calidad, un huevito sin grasa, sin aceite, fácil, una omelette, así carne, pollo, pescado, el producto animal se prepara más fácil porque tiene grasa. También tengo un surtido mecánico, unas cuantas piezas de cubiertería, cuchillos, ollas. Las guitarras, rebajadísimas, no se queden sin, ya nos quedan pocas guitarras también. Tenemos ayudantes de cocina, ese pelador magnífico, el vaporeto para limpiar paredes, herramientas, mejor dicho. Allá es algo muy temático para que ustedes vayan, disfruten de cada demostración, lleven unos cuantos florines y se van a llevar lo mejor para sus casas. Súper. Y para los niños, los juguetes también están. Para niños hay tantos juguetes, así como el que vimos la vez pasada, el capibara, que eso ha sido la locura, es el muñeco de moda a nivel mundial. Ya se han ido varios, quedan unos poquitos de los que se trajeron, esperemos que se reproduzcan entre ellos y queden un poquito más para más niños. Y los juegos didácticos, Por ¿no? ejemplo, los juegos didácticos, también tenemos un set de marcadores que vienen como de 7 tamaños diferentes. Para aquellos niños hay que estimularles a los niños diferentes cosas, así como nos educaron nosotros hace muchos años, que no, la tecnología no estaba tan avanzada. Hoy un niño lo educan únicamente con un teléfono, con una tablet, y el niño no sale de su zona de confort y de limitar su creatividad a través de estar pegado a dispositivos electrónicos. Entonces hay unos sets de artes maravillosos de 40 piezas, de hasta 262 piezas en colores, para que se les estimule un poquitico más su parte creativa, su parte artística, para que desarrolle otro tipo de herramientas y de como de actitudes, De para que desarrollo empecemos a empezar a, pues, a mejorar en otros ámbitos, que los niños son el futuro del mundo, entonces hay que no limitarlos, sino empezar a que exploren cosas de las que se exploraban hace bastante tiempo. Hay una herramienta que ha gustado mucho, perdón, es la bomba de succión para destapar cañerías, evitar costos de plomería, evitar daños en las casas. Es una herramienta muy, muy práctica. Cualquier tubo, cualquier sifón, un lavaplatos, un lavamanos, un sanitario, se destapa fácilmente. Es una herramienta que cuenta manualmente con una presión de 30 libras, lo cual nos permite inclusive sacar hasta la bolladura de una lata, de una lámina de un carro. Es muy práctica, mejor dicho, no se queden en casa, lo esperamos allá, no hay, no hay costo por entrar. Repito, lleven unos cuantos florines porque no tenemos el swipe, pero allá estamos para atenderlos con mucho, con mucho gusto. Super. Shonan, 10 or mainta pa 10 or di anochi. Na unda? Na Club Chines. Caminda cu Club Chines ta, bo ta para na, bo ta drenta, e ta airco, bo tin cu caminda e porta cera, bo tin cu habri e porta pa bo drenta pa e airco keda, pa e lugar keda friu. Y nan ta warda bo. Pasa un rato, bishita nan, cana rond di den, wak kico tin. Nan ta dabo splicacion di cada cos cu nan tin y nan a si bo no sa. Y asina bo ta keda kla y bo ta sali contento cu e producto cu nan tin cu ta bay na bon prijs. Nan ta warda ariba bo. Muchas gracias por estar y y esta semana va a ser exitosa para ustedes. Con el favor Va a de seguir. Dios. Eh, Masha Danki por la invitación. Y nada, pues ya saben, los esperamos allá. Como le dijiste, ya sabes que estamos en el Club Chino, ahí abajito de Superfood, ahí en North. Eh, 10 horas y media para 10 horas de noche, non-stop. Nosotros no paramos nunca. Ya saben, si ven los muñequitos, si ven un carro adentro, ahí estamos desde las 10 de la mañana. Solamente entren con tranquilidad, abren la puerta y ahí pueden ingresar a ver todo el show que tenemos preparados para ustedes. Generalmente yo estoy en la puerta eh, la mayoría del tiempo, entonces desde que me van a mí ahí, ya saben que ahí estamos desde las 10 de la mañana. Eh, ya saben, bueno, les pedimos disculpas nuevamente por el tema del swipe, que no pudimos acceder al tema financiero acá. Recuerden que la entrada es completamente gratuita, no hay que cancelar como en otras eh, eh, oportunidades que hemos realizado el evento. En esta oportunidad decidimos hacerlo completamente entrada gratis, entrada libre, con precios completamente de locura. Entonces ya saben que los vamos a esperar por allá. Nos quedan apenas unos poquitos días, poquitas unidades. Eh, y nada, entonces ya saben, aprovechen. Por ejemplo, en el tema de las hamacas, tenemos hamacas de 75 florines, que eso no lo vamos a conseguir en ningún lado y quedan apenas 15. Entonces, así mismo, el tema de los barriles, Los vamos a encontrar, sartenes. los sartenes se Los están sartenes, agotando. un juego de tres sartenes, small, medium, large, por la mitad de precio. Y se llevan un obsequio aparte de eso. Entonces, nos quedan pocos, no se esperen a que los Lo que- ítems se acaben. Lo Sino que no que lleva es el vayan. cocinero, el cocinero pero... el- Eso. Lo que no lleva, no. ¿Ah? Tengo que hacer los sartenes, sí. Entonces, nada, por allá los esperamos, ya saben. Eh, el parqueadero bastante amplio. Hemos tenido de pronto errores en la comunicación con las personas. Van a encontrar al lado del Club Chines frente. Tenemos más o menos unos 10, 12 espacios para estacionar. Pero al lado, justo al lado derecho del Club Chinés, hay dos containers. No es para que se queden frente a los containers, de pronto pasa un carro y se accidentan, sino entre los dos containers pueden ingresar y ahí hay un espacio por lo menos para más de 100 carros. Entonces ahí los pueden parquear, ya saben que no, el parqueadero en todo lado aquí en la isla es gratuito y la isla es muy segura, entonces ahí los pueden dejar para que vengan, ingresen, no dejen todo para lo último. El plan por estos días no va a ser Eagle Beach, no va a ser Baby Beach, no va a ser nada de eso. El plan está ahí en el Club Chino, que saben que estamos por pocos días. Súper, gracias. Masha danki. Feliz tarde y bon siman. Igualmente. Pascal, kon a bai ku fin di siman? Den fin di siman, mester menshoná djasabra anochi tuma lugar den e luhoso ballroom di Marriott Resort e selebrashon di Flavathon. Nos amigo Rocco Flavor a tene un selebrashon di 30 aña, e selebrá 30 aña den Farándula y su 30 añanan el a bin cu e banda Privé bek hunto cu Delicious of e front di Delicious of Jerino cu tabata hunto cu Rocco e tempo aya den Privé. Tabata un placer pa mira Jerino subi escenario hunto cu Rocco. Otro cantantenan tabata un placer mira Gion cu a haci su presentacion tambe hunto cu Rocco. El a sali for di su evento cu ta tin na Wonderland, bin einan pa canta cu Rocco. Ato ta fluis oreiro. Mi ta para ei bou banda di Claudius Philips, ami cu a bay como pa sostene Rocco y otro cantantenan cu tambe tabata presente, tur pa brinda e sosten. Rocco tabata riba su anochi, tabata den su gloria cu su publico cu a bay pa celebra cune, felicitere. Y ayer anochi trobe na Bochincha tabatin un otro evento di di e grupo aki, dus Buleria hunto cu si bo ke me e Privé Bieu y a presenta nan exitonan tambe ayera. Pues dos dia di celebracion, mi kier a felicita Rocco Franken y cu su cu su 30 aña den farandula, pero tambe cu su evento bon bishita, bon atendi y manera nan ta bisa bon fiesta. A bira dos or mas seis minuut. Shownan, prome ku nos sigui ku mas informashon, mi ker akorda bo si ku awor aki na Home Fun Super na Sabaneta babou di S. Chow ku su telefon 584 9988 bo por yega ei den ruman tur kos tin ei den e luga bo ta mira ei dilanti ei Home Fun Super bo ta drenta bo ta haya Desti bo sa e konan spesial detergente spesial bo ta haya Hopi ko'i hunga papa, hopi ko'i hunga. Bo ta haya kosnan pa kushina i un kantidat di kos mas, aroma, un spesial ku azeta pa saka fragansia. Bo ta haya dekorashon di flor, un masha hopi artíkulo, rice cooker, toaster, mixer, kantidat di kos pa kas, weya, kantidat di ko'i hunga, stul pa bai beach, kos pa e muchanan hunga. Tambe tin un kargamentu tambe ta yega wou di kona di Disney. Pa fin di aña, surtido grandi di mangel i drop. Nan ta bende mangel tambe, mangel. Tur kona ta bende. Pa maskota nan tin tur kos. Pa maskota nan tin tur, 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 tur kos pa maskota. Tambe bo ta haya baki, emmer, rèki pa sapato, rèki pa koloka paña. Tene, dilanti bo ta wak e entrada. Ey, ora bo drenta. Bo ta mira kiko tin ei den, brother. Na Sabaneta ta, na Sabaneta. Wel, pasa bishita nan, pa asina bo buska tur loke bo mester. Bo mester puzzel, nan tin puzzel tambe pa bo. Pasa bishita nan awe i bo ta haya tur loke bo tin mester. Ko'i hunga na kandidat. Ko'i hunga masha hopi mes. Peluche ta masha bunita mes. Saka bo bon regalo i un kantidat di kos mas ta loke tin pa bo na na e Home Fun. Na Sabaneta. Home Fun, Home Fun Super na Sabaneta. Einan e ta situá. No lubidá riba e ayakanan di Yaya. No lubidá ariba e ayakanan di Yaya. Kontakto mesora pasobra ya nos a dal esun djabierne i el a baha bon. Anto esun ku pika tremendo. Zoraida Yaya ta warda bo 749 0435 Yama pidi pa nan hib'é pa bo. 749 0435 ta e numero di telefon. Tambe kòrda riba e aros Emociones, Emociones, un aros tremendo, un bo mes sa, tremendo pa un ekselencia na bo mes e aros aki ta. Smak masha bon mes. E ta den kada grano e ta trese emocion, konfiansa ku bo por saboreá. Kada grano ta un promesa, kalidat ku ta transformá un plato kompletamente. P'esei buska di bo, buska bo aros, tuma kontakto ku nan. Si bo tin un restorant, esaki ta e aros ku bo tin ku usa. Bo ta haya sakunan di 25 kilo, ku ta bai pa 69, 75, i bo ta haya seis saku di sinku kilo, ku ta 30 kilo pa 74, dies. Buska bo. Buska di bo, yama nan 745 0241 of 747 5370. Esei ta e number di telefon. PKF tambe ta korda bo ku awor aki no laga aanslagnan di belasting of tambe bo asuntonan di finansas bira un dolor di kabes. P'esei, tuma kontakto ku PKF mesora. Nan ta yuda bo ku accounting, tax audit bou di un solo dak. Bo no mester sa tur kos di sifra, PKF ta yuda bo komprondé. P'esei, tuma kontakto ku nan 280 09 90 awe mes. Pa nan yuda abo. Tambe Aruba mi kier a bisa bo ku Terras Bar and Cafe ta warda bo ku e ambiente, dal un koi bebe, koi kome, e ta keda na Sabaneta, pasa bishita nan trankil, happy hour di shete or pa nuebe or tur dia. Bon kuminda, cocktail, ambiente. Kome pizza te ku nori mardugá. Tambe bo tin Figo Pizza i Pasta. Figo ta duna bo e opshon Pa bo mes kohe bo ingrediente di bo pasta. Pasa bishita nan tambe i nan tin awor aki tambe e pizza gluten free. I di mes Urataka Center ku semper tin e ambiente kaminda nos hendenan ta topa otro. Dushi luga pa bishita. Urataka Center ta warda riba bo. Nan tin tremendo wings tambe. Pasa bishita nan medium pizza, wings dies pida. Bo mester sa un prijs kompleto pa tur kos. Bo ta haye. Um, i di mes e Desi tambe, bo por yama nan, WhatsApp nan, pa nan bai hiba bo kaha di 12 bòter pa solamente shen florin. 593 80 60. Escribi em app nan. Roman ta warda bo pasobra e ta kla pa drecha bo airco di auto. No kore den kalor shon. Laga Roman fix bo auto, fix bo airco. Yam'é awe 741 28 31. Bo ta yeba yeba bo auto mainta, atardi bo ta haya bo auto. Bo auto no ta keda drumi einan. E no ta keda drumi einan. P'esei no lubida. I meskos mi kier a bisa bo ku Celtronics, Celtronics, bo a bai bishita Celtronics na Sabaneta no. Tur Celtronics nan front ta asina aki. Gel letter kòrá. Anto bo ta drenta. Anto bo ta haya tur kos. Esaki tabata Sabaneta. Tur kos bo tin. Meskos bo ta haya tambe na playa, bo ta haya na Shaba. Pasa bishita nan Celtronics pa bo kumpra bo frishider, bo stof na bon bon prijs mes. Te nan bo ta haye na Celtronics. Bo telefon, Samsung, iPhone. Nos ta drecha telefon. Nos tin tambe kaft, kaft pa telefon. Nos tin speaker bluetooth. I un kantidat di kos mas. Esei ta na Celtronics. Botika, Botika Santa Ana tin bo Oxi Plus. Bai buska di bo i bo tin chèns di gana breakfast for two. Credits awo, credits, ey, tende, abo ke a kumsa un negoshi, bo tin ideanan, bo tin bo plan, bo ta bai kuné na credits, bo, tur loke bo no tin ta plaka. Awèl, e solushon di plaka, credits tine pa bo. Credits a yudando hopi hopi hende pa lanta nan negoshi shownan. Bai credits, si. Nan ta yuda bo cu awor aki hasta cu un energy loan. Energy loan di 100,000 florin cu un tasa di interes di 4.95. Perfecto pa basi bo inversion. Yama nos awe 582 2250. Ok? Of bin serka nos dilanti kolegio i na nos ofisina ta. Credits ta wak riba bo. Pasa bishita nan libremente. Anto tambe mi kier rekorda bo ku Bed and Bali ta on ku oktober tambe ku nan rice table. Rice table ta on. P'esei pasa bishita nan patras di Royal Plaza den Havenstraat e ta situa. Anto bo ta bai fakansi? Awel Akoya ta warda bo na Kòrsou ku nan kambernan normal manera un kamber di hotel pero nan tin tambe kas ta manera di dos kamber. Tur kos den un kurá bon kuidá ku security nèchi. E kasnan asta tin pool. P'esei bai Akoya. Bo ke bai Kòrsou bai keda na Akoya pasobra nan tei pa bo. Nan tei pa bo na Akoya. Reserva, bai riba Akoya su Facebook of su pagina, su website y bo ta haya tur informacion tambe. Dòkter Peter van der Linden ta kla pa yuda bo, si, kla pa yuda bo casi e cambio cu tanto bo a soña cune na bo curpa. Cirugia plastico y reconstructivo, 699 0499 ta e number di telefon. Haci un consulta y bai bishit'e. Dana, e awa mineral, un awa cu ta bin for di Cerro Colombiano na 1500 meter di altitud. Un awa perfecto pa consumidornan cu ta consciente di nan salud, deportista, hende di edad y tur hende cu cuida nan curpa paden. Mi mama mes ta bebe awa Dana, imagina bo. Anto, yama nan 745 0241, 747 5360. Nan adres ta Balashi 63 A. Nan tin un oferta awor aki, bo ta haya kaha di 24 bòter pa 14 40. Esei ta awa Dana. Um, i Aru Parking kier a bisa bo ku awor aki bo por paga un kaminda i para tur kaminda. Ke men ta un dje kone bo ta paga, bo tin ku bo number di auto, paga tres ora, bo por hasi tur bo kone den playa, moviendo ku bo auto di un lugar pa otro, i ta un kaminda abo bo ta paga un kaminda i bo ta para tur kaminda. Esei ta ku e kampaña ku awor aki Aru Parken tin pa e komunidat di Aruba. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Esei ta Primito Pest Control. E ta e raton matadó. I mi kier a bisa bo mesora ku Primito tin bo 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 tur loke bo insektisida den bòter nèchi pa bo mes handle. Bo mes spuit e kachónan pa karpata i hasi tur loke bo tin mester. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. No lubidá riba e Roll into Fun, kaminda bo por kome na Olive Garden, tira bo dou i si kai seis bo ta gana. Djabièrnè, djaluna pa djabièrnè, di tres or pa seis or e special aki ta. I meskos tambe bo por bai kome pasta na kantidat awoki, sin limite na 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 Olive Garden. The Movies, bin wak pelikula. Peliculanan di Santa Claus, Bone Lake, The Garden of Earthly Delights, Avatar, The Way of Water Release, Dead of Winter, tur esakinan, Taylor Swift, tur esakinan ta peliculanan nobo cu awor aki tin na The Movies cu abo no por perde. Y no lubida pasa na Campeon, pasobra Campeon ta warda abo cu e pisca fresco fresco pa e comunidad di Aruba. Ey, tende. Son dje doshi pa boso. Danki pa tei. Mañan djamarzo nos ta ei huntu ku boso un biaha mas. Bai poko poko. Nos a stima boso. Kuida boso kurpa. Mi tin un reunion awor aki, ta pensá mi tin ku sali na kareda. Bai poko poko. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo 9 di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadumingo 9 di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin strès, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos wèpsait nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e kofi di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.